box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Mae sgorio wedi dilyn y twrch trwyth i Rhydaman, ond nid byddin Arthur sydd yma pnawn, cofiwch, ond adar gleision y gorllewin. Ie, os ydych chi fel ni yn caru PêL-DROED, yma ar S4C ydy'r lle i fod pnawn yma. PêL-DROED Cynghrair y Cenedloedd rhwng Twrci a Chymru i ddod maes y law, ond cyn hynny 32 o diman cystadlu yn Trydedd Rownd Cwpan Cymru JD sy'n mynd am sylw. A da ni'n cychwyn yma ar y rec wrth i Rhydaman o Gynghrair De Cymru croesawu Hwlffordd o Uwch Gynghrair Cymru. Ie, croeso i chi adre ato ni heddiw. Croeso hefyd i Siôn Myredydd sy'n cadw cwmni mi ar ochr y cae gydol y pnawn. Siôn, mae gennym ni dipyn o benawn o PêL-DROED o'n blaen ni heddiw yn does? Oes wredd o PêL-DROED. Edrych mlaen i'r gêm yma nawr ac wrth gwrs wedyn Cymru yn erbyn Twrci. Ie, y gêm fach honna i ddod yn y man. Mae o werth atgoffa'n hynna'n Siôn hefyd. Os ydych chi'n edrych ar y tableiad Cynghrair y De ac Uwch Gynghrair Cymru, 20 o safleoedd sy'n gwahanu'r ddau dîm yma pnawn yma. Ie, ond allai unrhyw beth digwydd mewn gêm gwpan, fel dyn ni'n gwybod. Ond Hwlffordd, mae'n rhaid i wei, maen nhw ar hediad da. Trydydd yn y tabl ar hyn o bryd, amddiffynol yn arbennig o dda tymor yma. Felly, mae'n mynd i fod yn anodd i Rhydaman. Ie, a fel ti'n dweud hefyd, welson ni, yn yr ail rownd yn do, mae unrhyw beth yn gallu digwydd yn y gystadleuaeth yma. Gadewch ni atgoffa'n hynna'n rwan o'r gema y pnawn yma. Sawl un o'r rhain wedi cychwyn erbyn hyn am 2 o'r gloch. Neithiwr un yr un oedd hi ar ôl 90 munud rhwng Lido Afan a Treforys. Felly cicia o'r smotyn amdani a Lido Afan yn mynd â hi. Y gêm yma i gyd wedi cychwyn erbyn hyn. Da ni yn cychwyn fan hyn ar y rec am 20 munud wedi 2. Dros y dudalen wedyn, mae'r gêm rhwng Cambrian United a Llandudno yn cychwyn am hanner awr wedi 2. Siôn, y cwestiwn mawr, lle fydd y siocs pnawn yma, os o gwbl? Ie, anodd gweud. Fi jyst yn edrych ar y tabl fyna. Met Caerdydd erbyn y Seintiau Newydd, jyst yn meddwl... Hwnnw'n sioc, ti'n meddwl? Wel, jyst, disgwyl falle i'r Seintiau Newydd curo Met, ond oherwydd y gemau Ewropeaidd, y schedule sy'n gyda nhw fel petai, falle bod sioc bach fyna. Met Caerdydd hefyd, welys i nhw wrthos diwetha, ond nhw'n dîm da. Dwi'n siŵr bod gen ti hefyd sawl atgof o chwarae yn y gystadleuaeth yma. A pnawn fel heddiw yn dod â hynny i gyd yn ôl i ti, Siôn? Ydy, o'n i'n digon lwcus fel chwaraewr i cyrraedd y ffeinal. Ddim cweit yn ennill ar y diwrnod. Oedd Wyn Thomas yn y garfan yn yr un tîm a fi yn y diwrnod ni. Ond mae'n brofiad anhygol chwarae'n Cwpan Cymru a cyrraedd ffeinal. Ie, wel, un arall sydd ag atgofion melys iawn o chwarae yn y gystadleuaeth yma yw Wyn Thomas wrth gwrs. Fe gododd o'r gwpan hefo Llanelli yn 2011, bellach yn reolwr ar Rhydaman ac yn gynharach. Ifan Gwilym gafodd air efo fo. Wyn, ti'n gynenillydd ar y gystadleuaeth yma gyda Llanelli. Atgofion melys o gwpan? Ie, atgofion special. Oedd y tîm arbennig o dda. Oedd y diwrnod special yn... Pac Ysgalet. Oedd e'n mwy felys achos nilon ni meiddi Bangor City ar y dydd. Ond amser arbennig o dda. Oedd pawb yn Llanelli yn joio'r amser gilon nid y gilydd. Yn y rownd diwetha, tymor yma, curo tîm o Uwch Gynghrair Cymru, un arall mae heddi, ond getre, mae nhw'n achlysur da'r clwb. Odi, beth bwysig oedd y gêm getre yn enwedig y cwpan achos ni'n gwybod bod cymuned mynd i bod mae heddi. Maen nhw gyd mynd i cefnogi y tîm Rhydaman. Oedd e'n bwysig i ni cael y gêm getre achos mae'n helpu gyda'r paraturiadau. Ni di edrych ar Hwlffordd, maen nhw'n neud arbennig o dda. Mae Tony Pennock wedi gwneud jobyn arbennig o dda eleni. So bydd yn gêm galed i ni heddi. Gêm galed, mae ymddiffyn nhw mor dda ar un gorau Uwch Gynghrair. Sut mae Rhydaman yn mynd i torri nhw lawr heddi? Wel, gewn ni weld. Bydd e'n 90 munud o gêm galed, ond newn ni treol ei orau. Mae chwarae digon dad yn ni. Gobeithio allan ni troi lan ar y diwrnod. Diolch, Wyn. Iawn, dim problem.
o Sean Wyn Thomas yn y fan yna. Ddim am roi gormod I ffwrdd o ran y tactegau sydd maen nhw'n mynd I dorri Hwlffordd I lawr pnawn 'ma. Ond yr ail rownd 'na yn erbyn Aberystwyth, trechu Aber o Uwch Gynghrair o gol I ddim, un gol gyn Callum Thomas. Rhaid I chi roi bob clod iddyn nhw am eu perfformiad yn y pnawn yna. Ie, o'n I lawr yn y gêm na fel cyfnogwr. Yn y ffodus I Aberystwyth, wrth gwrs, yn colli, ond o'n nhw moyn y gêm fwy yn y marn ni. Wrth gwrs, mae Aberystwyth yn mynd trwy cyfnod anodd gyda newydd y pwyntio Cobesiero, wrth gwrs, ond ar y pryd Dave Taylor oedd yn cymeryd yr awennau. Ond unwaith geilon o'r gol na, gol gynnar, fe o'n nhw'n tipyn y drech yn y dyrwyni. Wel, pan ti'n edrych ar beth yn y cyd-destun yna, fel ti'n dweud, Dave Taylor wrth y lliw bryd hynny, ond oedd Aberystwyth newid gyda Caernarfon o bedair gol I ddim ganol wythnos, yn dod? Ie, mor Gynghrair, mae pawb gallu curo I gilydd ar hyn o bryd, mae'n anodd iawn darogan pwy sy'n mynd I ennill, felly mae yna gyfle da fan hyn fi'n credu I Rhydaman. Dwi eisiau sôn hefyd, o'n I yma yn gynnar bore yma, ac un o'r chwaraewyr oedd yn cyrraedd ar y pryd oedd Lewis Reid, gynt ar lyfrau Ipswich cyn Covid, ac oedd yn dweud, dwi wedi chwarae mewn gemau mawr, dwi wedi chwarae mewn achlysuro mawr, ond cerdded yma heddiw yn ei bentrau hun ac yn gweld y camerâu ag ati, pawb di cyffroi ac yn edrych ymlaen. Mae'n rhywbeth special iawn o hyd am Cwpan Cymru. Ydy, fel chwaraewr lleol, ti'n chwarae flaen y camerâu fan hyn o pnawn 'ma, mae'n gwpan, mae'n achlysur, a fel ti'n gweud, chwaraewr o safon fe yn cael nerfysrwydd yn ei fola fe, mae hwnna'n gret I weld. Ie, ydy, yn sicr weld, da ni wedi clywed gen reolwr y tîm cartre. Beth am I ni glywed rhan gen reolwr yr ymwelwyr, Tony Pennick? Tony, first of all, congratulations on being manager of the month for October. Nice to have recognition of where the club are at the moment. Yeah, it's a team effort, you know. I'm fortunate to have a really good group of staff at the club. The chairman, the board have backed me. It was a tough month for me personally in October, so for the boys to step up the way they did and all the staff, it was a great bit of recognition for the club. Welsh Cup today. Last round was a close one. Expecting a tough opposition today? Yeah, Ammanford a very good side. You know, obviously Griff leaving early in the season after being here so long is tough for the club, but you know, with Wyn and Sean at the helm, you know, they've steadied the ship, and you know, they've been performing well. I watched them last week against Caerphilly. We played them in pre-season, so you know, they're a team that we know quite a bit about, but we know how big a test this is today. And you know, with the number of Cymru Premier teams already out of the competition, you know, a lot of people are excited about the Cup this year, and we'll give everything to get to a final. I was going to ask about that. Maximum 5 teams from the Prem in the next round of 16. How much of a priority is it? Because it's a good opportunity to win the Cup. Yeah, it's huge. So, listen, it's one of the oldest cup competitions in the world. We spoke about it in the summer with us losing a place in Europe this season as well. You know, there's 3 ways of getting into Europe. You could look at probably one of those is out of our hands, you know, in terms of the strength of TNS and Penabont this season. But there's 2 others, and this today is a massive opportunity for every club left in the competition. And we're no different to anybody else. You know, we'll do all we can to get through today and hopefully be one of those 5 Cymru Premier teams. Diolch, Tony. Bob luck. Mae di dechrau glaw I fan hyn rwan, Sean. Fydden nhw'n licio'r gwair lyb yma prawn yma, ti'n meddwl? Mae'r can edrych yn arbennig o dda. Ni siarad Tony Pennick yn y gêm, a fe digon hapus gyda cyflwr y maes. Wel, o'n I am ofyn I ti am Hwlffordd nesaf, achos dwi'n meddwl un peth sy'n taro chi y tymor yma amdanyn nhw ydy'r record am ddiffynol na 9 llecyn lan mewn 16 o gemau. Maen nhw mor gadarn yn y cefn yn dydyn. Ydyn, ond wedi ildio 8 gol, ond un o ddwy newid yn y tîm pnawn yma, Not yn dod mewn yn y gol, Tybown ar dyletslwyddau rhyngwladol. Felly, mae wedi 2 chwaraewr sydd yn gadarn ac yn, fel ti'n gweud, yn amddiffynol wedi bod yn dda yn ystod y tymor. Amddiffynol yn dda, mae rhaid I mi ofyn I ti, y pen arall i'r cae, Sean, ydyn nhw'n creu digon o gyfleoedd? Ie, ond wedi sgorio 20 o goliau yn y tymor hwn. Felly, mae yna marc cwestiwn o rhan y gallu I gorffen y goliau a cymeryd y cyfleon. Oedd yn broblem yn sicr yn y rownd diwethaf yn doedd, yn erbyn Tre Thomas gorffen yn ddi-sgôr ar ôl 90 munud, ac wedyn yn gorau mynd I gicio ar smotyn. Ie, neb yn disgwyl iddyn mynd i'r cicio ar smotyn. Fi siŵr bydd Tony Pennick ddim eisiau hwnna pnawn yma, felly mae rhaid nhw gymeryd y cyfleon pe maen nhw'n dod. Wel, un arall rwan sydd â digon o brofiad yn y gystadleuaeth yma wrth gwrs ydy rheolwr Cymru ac as ar y botwm coch yma ar sgorio Mark Jones. Mae o rwan yn cadw cwmni I Ifan Gwilym.
Diolch, Nicky. Jonah, atmosphere is already building nicely here. How important is an occasion like this for a club like Ammanford? Oh, it's a great occasion for Ammanford. You know, they're playing against one of the best teams in Wales at the moment, and it's a Welsh Cup. It's a massive occasion for Ammanford today. Onto the game, Haverfordwest, best defences in the Cymru Premier. Maybe I'd like to have scored more. Ammanford, quite the opposite. There's goals here. How do you see it going? Well, for me, Ivan, that's the beauty of the Cup. You know, like you said, they're really watertight at the back, Haverfordwest. And Ammanford are scoring goals in their league. You know, can they score against the big boys today? That's what the Cup's all about. Shock or not here, I want to talk about the Welsh Cup because there's already been a few shocks. 4 teams from the Premier being beaten by lower tier opposition last season. It's a good edition of the Cup. Yeah, it's incredible for me, you know, because the Welsh Premier clubs, it's so important. It's a route to Europe. Win 5 games, or maybe 4 or 5 games, and, you know, it's almost like £250,000. It's a massive incentive. The Welsh Cup is a massive incentive. Well, if Haverfordwest win, there'd be only one of 5 maximum teams in the last 16 from the Premier. A good opportunity for them to go further than they've ever done before, which is the semi-finals in 2005, beaten by Carmarthen. Yeah, that's right. It was a marvellous day that day when Carmarthen defeated Haverfordwest. Sorry if any Bluebirds are watching. But, yeah, it's a big incentive for them to get to the final this season. You know, you always look at it, maybe avoid TNS, and they will be one of the strong favourites to get to the final. Diolch, Jonah. I'll let you go back up to the commentary box. Diolch, Nicky. Diolch I ti, Iwan. Wel, mae'r glaw wedi cyrraedd yma ar y rec. Gobeithio bod chi'n sych ar y soffa lle bynnag ydych chi'n gwylio pnawn yma. Mae gennym ni bnawn o PêL-DROED ond blaen ni Twrci yn erbyn Cymru I ddod yn y man wrth gwrs nes mlaen pnawn yma. Ond cyn hynny, Cwpan Cymru sy'n mynd a'n sylw ni, felly dewch yn ôl ar gyfer yr hanner cyntaf rhwng Rhydaman a Hwlffordd mewn cwpl o funudau.
Croeso nôl at ni i'r rec yma yn Rhydaman wrth iddyn nhw baratoi herio Hwlffordd yn Trydedd Rownd Cwpan Cymru. Maes y law pnawn yma, mae yna gêm o bêl-droed rhyngwladol yn does. Cynghrair y Cenedloedd, Twrci yn erbyn Cymru yn dilyn ni am hanner awr wedi 4 yn fyw ar S4C. Mae yna gôl wedi bod gyda llaw yn Trydedd Rownd Cwpan Cymru. Gôl gynta'r pnawn ar Barc Stephen Heath i Llanelli yn erbyn PêL-DROED. Bradley Gibbings ar gôl yn fanna. Sean, ga i ofyn i ti, dwi'n siŵr ar hyd y blynyddoedd, ti di chwarae ambell waith, mae'n siŵr gen i, yn erbyn Wyn Thomas. Sut gymeriad ydi o? A fi wedi wario gyda Wyn ac yn erbyn un gair, Marmite, ond fi'n hoffi Marmite. Dwi'n hefyd fel mae'n digwydd. Sut reolwr ydi o? Sut reolwr neitha? Achos mae o'n newydd i fewn i'r swydd i bob pwrpas yma yn Rhydaman ers mis Awst. Lle oedd Griff Harrison yma am 12 mlynedd o'i flaen o? Ie, 20 mlynedd, hwnna'n amser maith mewn rheolaeth. Felly, mae'n gyfnod o newid o fewn y clwb, a fydd Wyn hefyd yn dysgu lot yn ystod y cyfnod fydd yma nawr. Wel, da ni'n edrych ymlaen i weld sut mae pethau yn datblygu ar y cae pnawn yma. English commentary is available this afternoon, remember, with Mark Jones and Katie Sherwood waiting for you over there, ond ar gyfer y sylwebaeth yn y Gymraeg rwan. Draw ni at yn tîm sylwebu Tommy Morgan a Gareth Roberts. Diolch fawr iawn i ti, Nicky. Y ddau dîm yn cael eu croesawu i'r maes gan gefnogwyr ifanc y tîm cartra'r ddau dîm yn ei lifra traddodiadol. Rhydaman yn y du a gwyn a Hwlffordd yn y glas. Fe gawson ni sawl sioc yn yr ail rownd. Gan gynnwys buddigoliaeth Rhydaman yn erbyn Aberystwyth. Oes yna sioc arall i fod yma ar y rec y prynhawn yma. Mi fydd Wyn Thomas, hyfforddwr Rhydaman, yn awyddus i weld rhyw fath o ymateb gan i dîm ar ôl colli y 2 gêm ddiwethaf. Fel sydd wedi cael ei grybwyll, maen nhw wedi sgorio 6 gôl ar 20 yn y cynghrair y tymor hwn, ond dim 1 gôl yn y 2 gêm ddiwethaf. Hwlffordd, wel, yn drydydd yn yr Uwch Gynghrair, ond o drwch blewyn yn unig y cyrhaeddon nhw'r drydydd rownd yn ennill ar gicia o'r smotyn yn erbyn a dargleision y Tre Thomas. Dwch ni gael cipolwg ar y ddau dîm, mae yna 3 newid i dîm Rhydaman gosod yma wythnos yn ôl. Callum Jones yn dychwelyd i galon yr amddiffyn. Mae Jonathan Invernizzi ac Adam Morgan di cynnwys yng nghanol cae. Ond mae'r gŵr sgoriodd yr unig gôl yn erbyn Aberystwyth yn y rownd ddiwethaf, Callum Thomas yn cadw i le. Tony Pennock wedi gwneud sawl newid i dîm Hwlffordd. Y capten arferol Dylan Rhys ddim ar gael. Mae o di wachardd Luke Tabwn ar ddyletswydd rhyngwladol fel da ni wedi clywed. Mae yna 2 ymosodwr newydd, Dan Hawkins a Owain Jones, ac mae Harry John yn 19 oed yn dechrau yng nghanol y cae. Tommy, sut mae fod? Wel, ni'n cael fel mae'r tîmau ni'n cael ei ffurfio fan hyn ar y sgrin o'n blaen ni, ond dwi'n bob amser yn gweithio allan fel la, ond yn sicr y bydd amddiffyn Rhydaman goffod bod ar ei gorau prynawn yma, ni'n tybio, ac ni'n gweld tîm Hwlffordd fan hyn, yn gweud bod nhw'n mynd i chwarae 3 yn ganol y cae, Shepherd, Kenniford a John, a Hawkins a Jones yn dod mewn i'r llinell blaen, a mae Ben y Moon a ymosodwr arall ar y fainc Ben Fawcett. Felly nifer y newidiadau gan Tony Pennock. A un gŵr i gadw llygad arno fo. Tommy ydy'r gŵr yma, Owain Jones sy'n chwarae i Hwlffordd ond yn dod o Rhydaman. Dod o Rhydaman, ond mae wedi cael nifer y glwbiau rhyw 10 clwb oll. Felly mae'n edrych i setlo lawr nawr yn lliwiau Hwlffordd. Ac o safbwynt Rhydaman, Lewis Reid ydy'r prif sgoriwr. Ie, wel, yn bach yma, mae'n llawn goliau, prif sgoriwr tymor diwetha, 5 o goliau. Dyn ni'n tybio bydd nifer o glybiau yn yr Uwch Gynghrair yn edrych arno fe. Wel, mae yna rhyw deimlad o deja vu yn perthyn i hon, fe ddaru'r 2 dîm chwarae yn erbyn i gilydd yn y drydydd rownd y llynedd. A'r gŵr yn ar dyfarnwr Bryn Markham Jones oedd yng ngofal y gêm pan ddaru Rhydaman guro Aberystwyth yn y rownd ddiwetha. Y tîm cartre felly yn chwarae o'r dde i'r chwith i'n gael ni ar Benffordd.
Ac mae'r glaw wedi dechrau disgyn, glaw ysgam, sydd yn golygu Tommy y bydd y bêl yn chwipio ar hyd y tir. Ond sicr mae'n gwneud y gêm tipyn mwy bywiog yn cael ei prawn yma gyda amodau y glaw yn disgyn yn ara bach. Ond mae'n mwy anodd i'r amddiffynwyr ac yn, wel, pan ni'n chwarae nifer flynyddoedd yn ôl, oedd e'n bob amser hoffi chwarae ar ddiwrnod brynhawn fel hyn. Tafliad yr ochr draw i'r cae i Rhydaman, peniad uwchlirio i Hwlffordd. A dyma gapten yr ymwelwyr, Morgan Clark yng nghanol y cae. A na gymorth ar y dde gan Iori Humphreys. Y croeso di mewn teg at y post yn agosa Hawkins. Wel, fe gafodd o gyffyrddiad, mae'n mynd i fod yn gic gol i Rhydaman, ond yn bygwth lawr yr ochr dde. A'r symudiad yn dechrau o droed dde Iori Humphreys a'r croesiad wedyn gan Owain Jones. Ie. A ni'n gweld fyna Hawkins, fel pob ymwysodwr da, yn edrych i gyrraedd yna o flaen y gol geidwad. Ond y gol geidwad yn ein dda fyna. Ie, Luke Martin ydi golwr Rhydaman. Ac i Rhydaman sgorion gynnar yn Aberystwyth yn y rownd ddiwethaf, mi oedd y golwr Luke Martin yn gyfrifol am sawl arbediad pwysig. Peniad Shepherd. A dyma Rhydaman yn bygwth lawr yr ochr dde yna, ond mi yna gyfle i glirio gan Cenifed yn Banetsi yn brwydro amdani. Y bas hir na mlaen gan y capten Morgan Clark. Ond neb wedi rhagweld y bas hir yna. Un peth am y gol geidwad, Luke Martin i'r tîm catre. Mae'n hoffi fod yn sgibo lan tu ôl i'r amddiffyn, felly gan ni weld tipyn tu allan i'r Cwrt Cosby prawn ma fi'n credu. Bêl yn adlamu yng nghanol y cae. A'r bas hir yna gan Nick Arnold. Yn eitha di-gyfeiriad. Mi fydd yna ddigon o grafu pen ymysg y fforddwyr prawn yma, Tony Pennock yna wrth gwrs. A Hwlffordd erioed wedi cyrraedd y rownd derfynol. Y tafliad gan Lee Jenkins lawr yr ochr chwith, chwilio am Iori Humphreys. Ond y peniad yn y diwedd gan Nick Arnold. So there's the long throw, yeah? There's the long throw. Here's the long throw. Mae'n ni'n cadw fyny mewn am brawn bach diddorol yn y pwynt sylwebu. Mae Wyn Thomas Tanny fan hyn, dwi heb stopi siarad yn barod. Ia, mi fydda ni'n clywed pob gair. Hawkins yn ceisio rheoli, neb yno. Ac Invernizzi i glirio. Ac mae Sean Meredydd newydd gyrraedd y pwynt sylwebu yma hefyd. Si bron ar goll, fi'n credu. Mae'r tywydd wedi dod mewn fyd. Ydy mai, mae'r glaw wedi dechrau disgyn. Cawodydd ydy hi fod, meddan nhw, ond mi fydd y math yma dywydd yn siwtio ambell i chwaraewr. Tafliad hir cyntaf dod i fyny nawr fi'n credu. Jenkins yn symud i fyny i gymryd y tafliad. Mae fel i frawd sy'n chwarae Penrhyn Coch, mae hyddiad da gyda o dafliad. Nifer o gyrsa gleision yn y Cwrt Cosby'n disgwyl mewn ag i gan Jenkins. Ôl beniad gan Hawkins. Bach yn ddi-gyfeiriad, ond mae Iori Humphreys yna i'w chasglu hi. Dyma Corey Shepherd. Ceisio chwilio am Jenkins, ond rhwng dau feddwl o bosib, y bas yn rhy gry ac mae'n mynd i fod yn gic gol i'r tîm cartra. Tony Pennock fyna. Digon o brofiad ganddo fe. Gol geidwad yn ei yrfa fel chwaraewr. Ie, newydd gael ei ddewis yn reolwr y mis. Hwlffordd heb golli yn ystod mis Hydref, ac Tony Pennock yn ennill yr anrhydedd honno am y 5 tro. Peniad da gan Reid. Ond mymryn yn rhy bell i Adam John, a chyffyrddiad i Ifan Nott. Heb chwarae yn yr Uwch Gynghrair dros Hwlffordd y tymor hwn y golwr, ond fe chwaraeodd o yn y gêm yn erbyn Tre Thomas yn yr ail rownd. Newid cyfeiriad y chwarae, mae hwnna'n ergyd da, mae wedi dod o hyd i Iori Humphreys. Pas arbennig i newid cyfeiriad y chwarae. Dyma gymorth gan Ricky Watts, nôl at Humphreys, bel i'r cwrt. Mae'n disgyn yn garedig
i Owen Jones. Mae'n ôl, Jones mewn i'r cwrt. Llwyddo reoli, methu cael y bas at Humphreys. Mae'n ôl gan Jones, mae'n ceisio ei chreman i hi, ond just heibio'r postyn. Ond dyna Tommy ddangos pa mor beryglus mae'r gŵr yna'n gallu bod. Owen Jones ar ymdrech o tu allan i'r cwrt Cosby fyna. Ond gwaith gwych, dechreuodd y symudiad yna o'r cefnwr chwith ar Eric Jones, ar bedlet traws, bron bod hanner canllath, a wedyn ni'n gweld ar y diwedd fyna methu cryfanu'r bêl na mewn, neu neud i'r golgeidwad weithio. Mae'n god union beth mae'n trio wneud. Ddim yn edrych lle mae'r gol, mae'n trial chrymanu ddi'r gornel ucha yna. Ddim cweit yn cael yr ongl yn iawn. Ond ti'n iawn, Tommy, a ddim dipyn o bas o'r cefnwr chwith. Lletraw, straight draw i Owen Jones, a fe'n torri mewn yn wych. Mae'r mantais o ar y trin y cefn, a wedyn cael y bechgyn ar y chwith ar dde yn gwthio yn reit allan, yn gallu creu lot o le. Peniad yn ôl gan Eiros Griffiths. Wel, mae'n bnawn llawn o gema'n Rhydydd Rownd Cwpan Cymru. Lido Aban, wrth gwrs, neithiwr yn ennill o gicio Smotyn. Bai Colwyn ar y blaen yn erbyn Rhuthun. Ceira Trilai, 2-0 ar y blaen erbyn Rogerstone. Na chi gêm ddarbu yn Iscybi, Hotspur Caergybi yn erbyn Bai Triarddar. Llanelli 2-0 ar y blaen bellach, Dimbych ar y blaen o gol i ddim oedd i cartra yn erbyn Llanrwst. Dim golia yn Llanuwchlyn. Wrth gwrs fe gyro nhw dren newydd yn y rownd ddiwethaf. Flint y bala, gornes rhwng dau dîm yn yr Uwch Gynghrair. Ac Cam Brian, Llandudno yn dechrau am hanner awr wedi dau. Dim golia chwaith yma ar y rec yn Rhydaman. Ond Hwlffordd sydd wedi cael y cyfle gorau hyd yn hyn. Y bas hir. Chwilio am Owen Jones, ond Rhydaman yn ei chlirio. Y peniad ymlaen gan Adam Morgan. Ceisio chwilio am Ryd, ond mae'n ôl gan Hwlffordd. Y bêl yn treulio cryn dipyn o amser yn yr awyr ar hyn o bryd, yma honna allan am dafliad. Ddau dîm edrych am oruchafiaeth yn yr funudau agoriadol yma. Ond mae'n gyfyng iawn yn ganol y cair hyn o bryd, gystadleuol iawn. Fi'n credu bydd hwnna'n siwtio Rhydaman yn fwy na Hwlffordd, y ffaith bod nhw'n cael y chwarae lawr. Gwyn Thomas yn gofyn i'w dîmau ennill yr ail bêl hefyd. Digon hapus y ffordd maen nhw wedi cychwyn y gêm hyn, dwi'n siŵr. Ac os rhywbeth, nid bod yna gymaint o hynny o wynt yma, mae yna rhywbeth o awel, ond dwi'n edrych fel bod o y tu cefn i Rhydaman yn yr hanner cyntaf yma. Chydig o mantis gyda awel yw mwy na gwynt. Arnold, y peniad, a'r capten Corey Shepherd yn ei chlirio hi, ond cyfle arall i Rhydaman dreulio rhywfaint o amser yn hanner Hwlffordd. Mewn â hi gan Arnold, mae'n ôl gan y tîm cartre. Lawr yr ochr chwith maen nhw'n mynd, ond mae yna digon o grysau gleision yna. Mae yna hanner cyflan fan hyn i groesi. Chwarae da ar gyrion y cwrt, mewn â hi. Invernizzi. Mae angen cymorth arno fo, mewn â'r croesiad. Rhydaman yn llwyddo i chlirio hyd at ymyl y cwrt Cosby. Dim trosod mae'r dyfarnwr, a mae yna gyfle fan hyn i wrth ymosod. John, y chwaraewr deon oed yn nghanol cae. Oedd yn edrych fel bod o rhwng dau feddwl, ond wedi cael y bêl yn ôl gan Shepherd o. Dyna chi gyffyrddiad hyfryd! Ond trio cymlethu pethau yn ormodol o bosib, a mae'r cyfle wedi diflannu. Ond dyma nhw'n dod eto, Watts at Shepherd. Pas di gyfeiriad, Invernizzi arni hi. A mae hwnna'n drosedd ac mae yna Gerdyn Melyn yn cael ei ddangos am y drosedd yna ar Jonathan Invernizzi, a'r capten Corey Shepherd sydd wedi gweld y Cerdyn Melyn. Ond beth am y symudiad na'n gynharach gan Hwlffordd? Fi'n tri fyna, ond fi'n credu John dim yn dewis y bas iawn. Ond hwnna'n... Ddim eisiau ddyn edriannol o Gerdyn Melyn. Wel, mae'n hwyr yn yw e. Mae'n hwyr lletwyth rhyw raddau gyda Shepherd. Ond y symudiad i ddechrau gyda Rhydaman yn arbennig. Callum Thomas yn neud yn dda lawr yr asgell chwith.
Bach o weledigaeth ar ochr y cwrs Cosby fyna gan Harry John I ddechrau, ond wedyn un yn ormod mynd rhy gymleth. Yn lle clergyd, gyflym mewn. Ond mi oedd yna gyfle wrth ymosod ar gŵr yna ddechreuodd y symudiad y chwaraewr ieuenga ar y cae. Inferitsi yn ôl ar ei draed. A Luke Martin I ail ddechrau. Wel, oedd hi'n anodd iawn I reoli honna. Fod Adam Morgan wedi llwyddo I gael ei ben iddi. Ac o'r cyfnodau mae Rhydaman wedi gael yn hanner Hwlffordd lawr yr ochr chwith yma. A mae wedi cael y rhan fwyaf o hwyl arni. Arnold yn clirio. Reid yn ceisio reoli, ond mae'n ddau ar ei ysgwydd o'n sydd, ond maen wedi I hennill I nôl. Dyma Callum Thomas yn dal I fynd lawr yr asgell chwith yna. Pyn o waith I wneud eto. Ac yn methu reoli. Ond mae'r gŵr yma'n fygythiad. Da ni'n gwybod hynny. Yn sicr, mae'n cael ei ddau yn ei weld fi a Sean weld y gêm. Lle giro nhw Aberystwyth y gol I ddim fe, gath y gol fudigol. Ac mae fe yn llan llaw I unrhyw amddiffyn. Jones yn brwydro amdani, mae hwnna'n dafliad I Rhydaman. Wyn Thomas, hyfforddwr Rhydaman yn uchel I gloch, y tafliad hir gan Arnold, y cyffyrddiad gan Morgan, ond Lee Jenkins yn ei chlirio hi. Morgan yw'r target I Rhydaman, unrhyw beth o ran cicio rhydd, edrych am ei ben a'i daldra fe. Yn sicr fod i'r tala o blith ymosodwyr Rhydaman. Arnold ar peniad, chwilio amdano fo eto. Gwaith da gan Harry John yn gwarchod y bêl. Mae honna dal ar dir y byw. Gwaith da gan Owen Jones yn cyrraedd y bêl o flaen Eiros Griffiths. Cyfle I fynd I fewn i'r cwrt unwaith eto. Mae ar y droed chwith na, ond y tro hwn ymhell bell o'r nod, ond mi oedd rhywun yn gweld beth oedd I fwriad o. Eitha tebyg i'r cyfle cynnar na, wneud yn dda'n wreiddiol, jyst yn cael ei beniad iddi. Mae'n edrych I tynnu mewn, troi mewn, ond y tro hyn ddim yn chrymanu ni, eithweth slais gyfarwydd I unrhyw golffwr. Fe fethodd o gael ei droed chwith o gwmpas y bêl rwsyd, ond am yr eildro, mae wedi llwyddo I greu lle iddo fo'i hun yn torri mewn oddi ar yr asgell dde yna. Beth yw'n ti'n lle gweld, mae fe'n gyflymach na amddiffynwyr Rhydaman, felly rhaid I Rhydaman fod yn wyliadurus yn amddiffynol I ddim gadael digon o le tu ôl I amddiffyn nhw. Owen Jones wrth gwrs wedi chwarae dros dîm dan 11 Cymru. Fel Alec Jones yn ei chlirio I Corey Shepherd yn ceisio cadw'r symudiad I fynd. Hawkins ar ei holi, ond Luke Martin ar flaen ei draed. Tu allan y cwrt oedd wedi synhwyro y perigl. Mae dim lol, gist gofalu bod y bêl yn croesi'r yslys. A dyma Lee Jenkins yn paratoi ar gyfer y tafliad, ond mae'r newyddion yn dod trwad am gol allweddol. Mae Tom Vincent wedi sgorio dros Met Caerdydd. Mae nhw ar y blaen y gol I ddim yn erbyn y Seintiau Newydd. Jenkins ar tafliad I mewn i'r cwrt. Mae'n derbyn y bas yn ôl. Mae gen fo bach o le fan hyn. Cyfle I groesio bosib mewn ag i'r gwtch ac out y postyn beta. Y peniad syth I ddwylo'r golwr. Ond a gyfle gwych yn fanna i'r amddiffynwr Alaric Jones, ond dim digon o nerth yn y peniad. Na, falle byddwn ni well benio'r bêl na nôl yn groes i'r cwrt Cosby yn edrych na mynd am y gol fyna. Ond unwaith eto, Jenkins gyda croesiad bendigedig i'r postyn pella. Mae bron goffa creu y pŵer. Mae'n croesiad da, ond y ffaith amdani, mae rhaid i creu y pŵer gyda'i beniad. So, cytuno gyda dy si Tom, falle dod rhaid nôl mewn i'r blw 6, dyle fe ni'n neud. Mi oedd Alaric Jones yn sefyll yn stond pan gyrhaeddodd y bêl. Ond yna ni, mae Hwlffordd wedi bygwth ar fwy nag un
achlysur. Ond di-sgôr ydi hi o hyd Watts. Wel, yn y diwedd yn eto ben at Owen Jones, ceisio chwilio am Dan Hawkins. Cam ddealltwriaeth rhwng y ddau flaenwr. Wel, roedd y seintiau newydd i Marihori yn hir iawn. Ryan Brobl wedi gwneud ti yn gyfartal. Met Caerdydd 1, y seintiau newydd 1. Tipyn o gêm yn y brifddinas yn fanna rhwng y ddau dîm o'r Uwch Gynghrair. Reid. Ymosodwr Rhydaman yn cael ei wylio gan Lee Jenkins. Dim ond un yn y llyd oedd y frwydr fyna. Y profiadol Lee Jenkins, dylen ni ddeud. Hawkins sydd ar ôl hon. Lawr yr asgell chwith. Callum Jones yn ei wylio fo. Mae Callum Jones yn gwneud yn dda. Rhwystro'r croesiad, ond mae o di ildio tafliad. Hawkins a Jones yn fiwbiog iawn. Dyn nhw'n rhywfaint fwy o gyflymdra na'r amddiffyn, fi'n teimlo. A does dim angen dyfalu beth sy'n dod nesaf. Lee Jenkins, Bale na wedi cael ei sychu. Mae Alaric Jones yn y cwrt Cosby yn disgwyl. O sydd yn brwydro amdani yn y peniad wedyn gan Callum Jones yn ei chlirio hi. McCarthy yn ei chodi hi'n uchel. Morgan, captain Rhydaman yna hefyd. Brwydro amdani'r peniad ymlaen gan Reid. Bach yn fler ydy'r cyfnod yma. Invernetsi. Beth mae o'n gallu greu? Wel, chwarae da mae yna gan Alaric Jones wedi rhagweld y sefyllfa. Watts allan at Humphreys. Watts yn gwneud yn dda i greu chydig amser iddo fo'i hun, dod o hyd i Jones yn tanmethu rheoli. Arnold. Wel, mae di ennill y tafliad. Ond just 17 munud wedi mynd. Ac mae'n deg dweud mae Hwlffordd sydd wedi cael y gorau ohoni hyd yn hyn. Ie, mi'n credu fydd Wyn Thomas eitha hapus gyda'i perfformiad i dîm ei hyd yn hyn. Mae'n cystadlu'n dda yn ganol y cae. Falle dim yn y treian o lawr cae, na nhw wedi gadael un lawr rhywfaint. Tafliad Arnold. Shepherd brwydro amdani. Wel, mae Jordan Williams wedi gwneud y seintiau newydd ar y blaen. Met Caerdydd 1, seintiau newydd 2 ydi bellach. Mae'n bwrw glaw fan hyn, mae'n bwrw goliau yn ddinas. Yndi, ti'n iawn. Reid i'r tir agored. Ond neb yna mewn crys du a gwyn. Felly Ifan Nott, digon o amser i bwyso. Y swyddoedd dod o hyd i Watts ar yr ochr dde. Jenkins at Alaric Jones. Hwlffordd yn cadw'r meddiant, ceisio fod yn Ammanford, dyna ni'r bas hir unwaith eto dy tro hwn Eiros Griffiths yn ddiw i'r sefyllfa. Ie, hwnna yw'r dacteg yn y pêl letraws, edrych am y switch. Wel, cofiwch y fori, mi fydd y tîm ryngwladol Rygbi Cymru yn croesawu Awstralia i stadiwm y Principality, yr rhaglen am 2:03 ar gêm yn fyw ar S4C. Callum Jones yn clirio. Trosedd yng nghanol y cae. Mae'n mynd i fod yn gic rydd i Hwlffordd. Corey Shepherd yn oedi. Wel, mae yna gol arall wedi bod yn y drydydd rownd, sioc o bosib achos mae'r wyddgrig wedi mynd 1-0 ar y blaen yn erbyn Llansawel. Oes na sioc ar y gweill yn fan atybed. Barry John yn brwydro yng nghanol y cae, ond Callum Thomas yn cael y gorau ohoni. A Dan
Hawkins a dyled swydda am ddiffynol. Un Mynitsi. Cael y bel i fewn i hanner Hwlffordd, ond Aleric Jones, ail beniad ganddo fo. Wyn Jones yn brwydro amdani, ond Eiros Griffiths yn goroesi. Di gyfeiriad ydy'r pasio ar hyn o bryd. Ceisio chwilio am Reid, ond dim lol gan Lee Jenkins. Wel, Penydaren o'r bedwaredd, haen ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Caerfyrddin o Gynghrair y De. Cynghrair yn yr ail, haen, ys na sioc yn fanna hefyd, tybed. Ond mae yna ddigon amser i fynd, wrth gwrs. Y gema yna wedi dechrau ers 2 o'r gloch. Rwan ta, tafliad hir Nick Arnold i fewn i'r cwrt Cosby. Dim problem i Watts i'w chlirio chi. Ac yn y diwedd, i fan lot y golwr yn dod i hawlio honno. Ac heb oedi, mae'r gic yna yn chwilio am Dan Hawkins. Sylvester ar peniad, McCarthy eto. Hawkins, wel fo oedd ar cyffyrddiad, ond fe gafodd o'i rwystro gan Luke Sylvester ac mae'n gic rydd. Mewn safle digon o ddawol, draw ar yr ochr chwith na i Hwlffordd. Luke Sylvester, ddim yn hapus bod yn gic rydd yn ei erbyn e. Ond yn cael ei mynd yn y bel fyna. Ar y dyn gyntaf. Siawns i Hwlffordd rhoi bach o bwysau ar ymddiffyn y tîm catre. Wel, mae yna glwstwr o chwaraewyr ar gyrion y cwrt Cosby. Mewn ag i, Jenkins yn mynd amdani, peniad Cardan Morgan. Ergyd o bell gan McCarthy, ond doedd honna ddim yn mynd i achosi unrhyw fath o drafferth i Luke Martin yn y gol. A mae Tony Pennock yn gandryll. Beth mae'n gweud dwi'n credu yw rhoi fwy o uchder ar y bel i'r siawns i Jenkins ennill y peniad hyd yn hyn i fod yn deg i tîm catre. Maen nhw'n ennill popeth yn yr awyr, maen nhw'n ymosod y bel yn dda. McCarthy mynd am y gol, felly fe gol y tymor dwi'n meddwl, dy blwyddyn diwetha. Sa'n rhywbeth sgorio ers ni? Na, fi'n credu bod e. Cyffyrddiad Jones, rwan ta Hawkins ar ei holi. Mae a fewn i'r cwrt Cosby. Mae cyffyrddiad yn ei fradychio. Ond fe naeth y golwr yn arbennig o dda. Hawkins yn rhy gyflym o lawer i'r amddiffynwr, ond ymateb cyflym Luke Martin yn achub y dydd. Ddim yn anodd i fe gael sgorio o'r ongl yna. Ond dwi'n gweud, y gol geidwad yn dangos i ddioniau fyna, dod allan yn gyflym. Oedd gofyn iddo fo fod yn eitha dewr. Aleric Jones i gymryd y tafliad. Ac wel dyna, adlewyrchiad o'r hyn sydd wedi digwydd yn yr hanner cyntaf. 57% o'r meddiant i'r tîm sydd wedi teithio yma o Sir Benfro. Dyna chi Eiros Griffiths, sydd yn drefnwr angladdau wrth i alwedigaeth. A mae'n siŵr fod o yn gobeithio claddu gobeithio'n Hwlffordd o gyrraedd y rownd nesaf. Rhoi ambell un mewn i bocs. Wel, mae wedi gwneud i swydd yn eitha da fan hyn fel amddiffynwr o leia. A mae'n ar agor o waith amddiffyn yn ei wynebu o rwan. Dyma Lee Jenkins efo'r tafliad. Mewn i'r cwrt â hi. Allan at gyrion y cwrt Cosby. Mae angen cymorth. Cyfle fan hyn i Shepherd gael y bel yn ôl i'r cwrt. Mae hwnna'n grosiad eitha da, ond heibio i bawb. Ond mae'n mynd i fod yn dafliad arall i Lee Jenkins. Yr unig broblem sydd gyda'r tafliadau hir mae gan Lee Jenkins yw, maen nhw'n yr awyr, lawer i hir, so nhw'n trefeili digon cyflym, maen eisiau bod yn ei selach, felly mae'n hawsach i amddiffyn. Wel, mae Aleric Jones wedi symud i fyny, mae o'n disgwyl y thymil y postyn agosa yna. A mae ddigon o grysagleision yn y cwrt, ond Griffiths yn clirio, yn codi'r pwysau fo'r peniad yna. A'r capten Morgan Clark yn ei chlirio eto nôl y daw. Hwlffordd ar ergyd o di allan i'r cwrt gan Owain Jones. Na'r trydydd cynnig gan yr ymosodwr, ond wedi methu taro'r target unwaith eto. Dyfal donc
Ond mae'n gosach na'r ddau gyfle arall. Hwna oedd y cyfle gorau, dwi'n meddwl, o'r rhan amser i ergydio, edrych lle mae'r gol. Cramani ddim yn trial wneud, ond cweit yn cael gafel ar y bêl. 4 gol yn Uwch Gynghrair Cymru JD y tymor hwn i'r gŵr sydd ar y bêl rwan, Owain Jones. A dyma gymorth i Ori Humphreys. Dau yn ei wylio fo. Dim trosedd. A mae Callum Thomas wedi cael ei draed yn rhydd. Angen cymorth yno yn tefydd, ond mae'n dal i fynd. Cymorth yn dod gan Adam Morgan. Thomas i fewn i'r cwrt, neb wrth ymyl y postyn pella. Dwi'n credu mae Lewis Reid oedd y targed, ond unwaith eto, da ni'n gweld Callum Thomas yn cael tipyn o hwyl arni lawr yr ochr chwith i'r Rhydaman. Ia, ond ni'n gallu gweld o'r ail chwarae fan hyn, un ymosodwr yn y cwrt Cosby, felly os chi am ennill gêm, rhaid chi gael chwyr ganol cae yn ymuno fi fyna. Jones yn rheoli, mae dan bwysa gan Eiros Griffiths, newid cyfeiriad, pas dda gan Shepherd allan at yr ochr chwith McCarthy sydd yna. Mae Eric Jones ar hediad y tu allan iddo fo. Ond mae'r Rhydaman wedi dwyni. Hyd chwarae da yng nghanol y cae. Adam John yn ryddhau Reid. Taclu fewn gan Jenkins. Ond dyma John unwaith eto. Nick Arnold ar yr ochr chwith. O, pas sal gan Nick Arnold. San Sawel o'r Uwch Gynghrair ar ei holi bellach. O ddwy ddim yn y Wyddgrug. Mi fydd hwnna'n dipyn o sioc. Eric Jones. Wel, da ni wedi weld o'r safle yna yn newid cyfeiriad ar ddau achlysur, ond doedd yr opsiynau ddim yna ar ei gyfer o'r tro hwn. Ond serch hynny, mae'n dafliad arall draw yr ochr chwith na i'r ymwelwyr. Yr un syniad, unwaith eto y bêl letraws yma. Ond tro hyn, Ori Humphreys yn mynd fewn, ond oedd ni'n credu oedd edrych i Ricky Watts dod lawr yr ochr dde i lan o'r bwlch oedd wedi gadael. Amser i newid y dacteg yma, ti'n meddwl, Tom? Mae rhaid cael beth yw hwn, 6 neu 7, tafliad hir, heb ennill dim byd hyd yn hyn. Wel, Eric Jones ydy'r targed. Sylvester ar peniad, mae hwnna'n rhydd yn y cwrt. Yr ergyd, Hawkins yn methu ar y cynnig gyntaf. Wel, mae'n cael yr ail un i mewn, mae'r bêl di torri'n rhydd, ond mae'n fler yn y cwrt Cosby. A mae'r gol wedi dod a'r gŵr sydd wedi chalu ydy Ricky Watts. Fe sgoriodd o yn y drydedd rownd yn erbyn Rhydaman union y flwyddyn yn ôl, ac mae wedi gwneud hynny unwaith eto. 8 munud ar 20 o'r gêm wedi mynd, a mae Hwlffordd ar y blaen o gol i ddim. Na'r tro cynta i Rhydaman ddim glorio bêl yn lan fyna gyda'r peniad. Wedyn mae'n bach o ping-pong yn y cwrt Cosby, a mae'n cwmpo'n bert fyna i Ricky Watts. Mae fe'n neud yn dda herwydd, mae'n cadw i ben. Ni'n gweld yr ergyd gyntaf yna da Hawkins, mae'n dod nôl o fe yn y diwedd, a mae'n gorffen i'n gelfydd. Ie, beth pwysig fyna yw bod e'n cadw i ben lawr, cadw'r bêl yn isiel, a dyna'n union be nath Watts. Cadw i'n isiel, hi bod gol geidwa, dim cyfle iddo fe. Gol fler iawn i'w hildio, ond fe ddari Watts y mateb yn syth, ac mae o wedi rhoi i dîm ar y blaen. Felly'r tîm o Uwch Gynghrair sydd wedi mynd ar y blaen yma yn Rhydaman. Y bas hir gan Watts, chwilio am Owain Jones. Jones yn cyrraedd yna gynta. Thynnu hi mewn i'r cwrt, y bêl yn disgyn wrth ymyl Harry John. Methu cael yr ergiad i mewn, ond Harry John, be naeth o'n dda, yn gwybod bod y bêl yna gan Owain Jones yn mynd tuag at y postyn pella yna fel petai. Ond mae fel petai Hwlffordd yn gosod i stamp ar y gêm hon rwan. Dim nonsens fyna, gan Lee Jenkins. Lawr y stryd mae'r bêl na di mynd. Ie, hollol.
Bigwn ni ar y ffordd o gartre. Ond mae o yn chwaraewr mor ddylanwadol yn y cefn yna. Mae o'n arweinydd, a mae pawb yn gwybod yn union beth sydd wedi gwneud oherwydd bod o yna. Yn y ddau gwrt Cosby hefyd, Gareth. Mor bwysig, mae fe mor bwerus yn yr awyr. I fi, dyle fe sgorio fwy o goliau, achos mae'r gallu gyda fe i neidio amseru neidiadau mor dda. Yr naid na sy'n gyda fe, mae fel sy'n hofran. Yr naid wreiddiol, a wedyn mae'n jyst yn sefyll ar yr un lefel fel petai. Wel, gêm rygbi sydd ar y cae drws nesau ni, mae Rhydaman yn chwarae yn erbyn tre gwyr, a pan gafodd y gol i sgorio, mi oedd na bêl rygbi ar y cae, a wel, y tebygrwydd ydy, falle gwelwn ni'r bêl rygbi na unwaith neu ddwy eto cyn diwedd y gêm hon. Ond mae Rhydaman yn chwarae gartra mewn 2 gêm yma ar y rec. Yn y gêm PêL-DROED, maen nhw ar ei holi. Ond fyna, nath Corey Shepherd gydio'n Chris Lewis Reid, ond fi'n gwybod pam oedd yn neud na, oherwydd fe wedi cael un cordyn felyn yn barod. Ia, mae gofyn i gapten Hwlffordd fod yn bwysig yn hynny o beth, yn bwysog yn hynny o beth. Hawkins angen cymorth, a mae'r cymorth yn dod gan Watts i'r gwagle. Iori Humphries oedd ar ei holi, ond y bas yna chydig yn rhy galed ac syth i ddwylo Luke Martin. A mae Iori Humphries yn chwaraewr gweithgar iawn lawr yr ochr dde yma i'r ymwelwyr. Nifer o chwaraewr Hwlffordd yn cael siawns heddiw nhw i dangos i'r reolwr beth maen nhw'n gallu gwneud. Ydyn, mae chwaraewyr, wel, mae yna ddau ymysodwr o safon ar y fainc, Ben Fawcett a Ben Amwn. A mae siŵr y gwelwn ni nhw yn dod i'r maes cyn diwedd hon. Gwaith amddiffynol sy'n wynebu Hwlffordd bellach. Ac Nick Arnold sydd ar bêl yn ei ddwylo. A mae gan ynta dafliad go hir hefyd. Mewn ag i Jenkins yn ei chlirio hi. Hawkins yn brwydro, ond Eiros Griffiths yn cael y gorau honni. Sylvester di roi hun dan bwysau. Y cyffyrddiad cyntaf ddim yn wych. Ac Owain Jones, chydig o dir agored o'i flaen o. Rhediad gan McCarthy, ond y bas tu fewn bach yn rhy gryb. Watts yn ergyn o gryn bellter, ond heibio i'r postyn. Wel, mae'n hanner amser yn y rhan fwyaf o'r gemau eraill yn Cwpan Cymru Lido, a fan yn ennill neithiwr ar gicio Smotin yn ebyn Treforys gyda llaw. Cyfartal yn Mike Colwyn. Caira Trilai, 4 i ddim ar y blaen bellach. Cyfartal hefyd rhwng Caersws a Bangor 1876. Cyfartal ar Ynys Môn, Llanelli 2 ddim ar y blaen. Llandrwst yn colli gartre ebyn Dinbych. Llanuwchlyn dim, Prifysgol Abertawe dim. Seintia Newydd ar y blaen o ddwy yn ebyn Met Caerdydd. Cyfartal Penydaren a Chaerfyrddin 1-1. Cyfartal Trefelyn Ceicona hefyd. Bala ar y blaen yn y Flint, Wyddgrug ar y blaen o ddwy ddim yn ebyn Llansawel. Bys 1 i ddim yn ebyn Goetre. A Cambrian dim, Llandudno dim. Dyna'r diweddara o'r gemau eraill. Ac eich atgoffa chi, Hwlffordd ar y blaen o gol i ddim yma yn Rhydaman, diolch i'r gol yna gan Ricky Watts. Mewn gan Hawkins i'r Coach Cosby. Owain Jones yn methu a'i chyrraedd a chyfle i Luke Sylvester i chlirio hi. Bach yn rhy hir i Reid. Y broblem fwyaf gyda'r tîm catre ar hyn o bryd yw, pan maen nhw'n cael y bêl, maen nhw'n chwarae'r bêl hir lan i'r ddoi ymysodwr, ond yw'r canol cae dim ydi o'r coesau i ymuno i helpu. Ia, dim ond Reid sydd ganddyn nhw fel ymosor yr rhan fwyaf o'r amser. Shepherd, bas yna bach yn rhy hir i Humphries. Ond dyna'r draffath sydd gan Rhydaman, ydy tydi Reid ddim yn cael digon o gefnogaeth ar y tu blaen, dach chi? Na. Prif sgorio Rhydaman. Pêl i mewn i'r cwr Cosby nhw i ymosod o gwbl. Luke Martin ar gic. Peniad da gan Kyle Kenniford. Ac Eiros Griffiths, mi oedd o dan bwysau gan Owain Jones.
Felly fe wnaeth o'n dda i wneud yn siŵr bod hwnna'n mynd dros yr yslys. Dim golwg o Lee Jenkins y tro hwn. Iori Humphreys, neb ar gyfyl Watts. Ricky Watts. Iori Humphreys, di o ddim yn mynd i gyrraedd hwnna. Captain Rhydaman Morgan Clark oedd yna gyntaf. Gormod o'r amser gyda Watts ar y bêl, fyna fi siŵr bydde Wyn Thomas ddim yn hapus gyda'r ffaith bod e'n cael cyfle cymeryd i ddawr, edrych am chwaraewyr. A nawr nôl i'r hen un dacteg. Wel, fe weithiodd i'r tro dwytha. Be ddaw ohoni'r tro hwn? Eric Jones, mae dros i ben o. Mae nôl yn y cwrt ar lawr. Owain Jones yn methu cael ergyd i mewn. Rhydaman yn ei chlirio chi. Ac mae Ifan Nott y golwr wedi dod i hawlio honna. Jenkins. Y bel yn disgyn i Iori Humphreys. Ond Adam Morgan yn cyrraedd na o flaen Iori Humphreys. Wel, y pnawn yma, Handi 4 yn dilyn y rhaglen hon. Mi fydd Cymru yn herio Twrci yng Nghynghrair y Cenedloedd. Ac wrth gwrs, nos Fawrth, Cymru yn erbyn Gwlad yr Ia. Y ddwy gêm gyda llaw i gweld yn exclusif ar S4C. Ac mi fydd yn asylwebaeth botwm coch ar gael hefyd. Shepherd. Dod o hyd i Jenkins. Ricky Watts at Iori Humphreys. Kenniford. Digon o le ar y chwith yma na gan McCarthy. Hwlffordd yn digon am yn eddgar. Cadw'r meddiant yn nghanol clai ac yn gorfodi Rhydaman i weithio'n galed. Pas na gan Shepherd, ond Hawkins yn methu rheoli. Dyma Morgan Clark. O, mae Adam bwysa'n syth. Hwlffordd yn brwydro'n galed i gael y bel yn ôl. Adam John. Dim trosedd. Sylvester, rwan ta mae Reid ar ei hôl i, mae Jenkins yn gysgod iddo fo, ond Ifan Nott sy'n mynd i gyrraedd na gyntaf. Owain Jones, yr ôl beniad, Hawkins. Eiros Griffiths ar ei ysgwyddo. Hawkins dod o hyd i Kenniford ar y bas yna yn methu a dod o hyd i McCarthy. Dechrau eto. Humphreys. Morgan Clark. O, dal i fynd. Angen cymorth arno fo. Wel, dwi'n credu oedd y dyfarnw'n chwarae mantais i ddechrau. Mi oedd a drosedd ar Morgan Clark, ond mi adawodd Bryn Markham Jones y chwarae fynd yn ei flaen. Felly mae'n mynd i fod yn gigrydd i Rhydaman. Mi fe Wyn Thomas yn gweud hwnna bod yn bwrw'r bel i unrhyw le yn lle chwarae. Bel yn mynd i trad. Os chi'n ymwysodwr prawn yma i Rhydaman, briwsion chi'n gweithio arno. Ie, mae hynny yn wir, y gic i mewn gan Luke Martin at ymyl y cwrt Cosby. Hwlffordd yn gwneud yn dda yn amddiffynol, ond dyma Sylvester. Sylvester yn codi ben, yn lledu'r bel allan i'r dde at Adam John. Bach yn rhy bell iddo fo. Ac Wyn Thomas yn hapusach efo'r cyfnod yna chwarae nag oedd o chydig funud dan gynt. Ond ceisio cadw Hwlffordd yn ei hanner eich hunan fydd i nod yn ystod y 6 munud neu fwy sy'n o'r hanner cyntaf yma. Wel, beth yw, os rosit y sgôr un i ddim, chi dal i fod yn y gêm ni chi? Ia, di ddim drosodd iddyn nhw o bellfor. Arnold, wel, cic hosan i fyny'r awyr. Iori Humphreys ar peniad. Nôl gan Eiros Griffiths. Ac ar hyn o bryd, wnaeth o gwylio gêm o dennis. Ricky Watts. Shepherd yn galw amdani, ond John sydd yn ei chael. Gwaith dda gan Harry John.
Derbyn y bas yn ôl gan Hawkins. John yn mentro ei hun. Ond dim digon o nerth yn yr ergyd honno gan y chwaraewr ifanc yng nghanol y cae. Yn amlwg, mae'r tîm Tony Pennock yn gweithio ar y pasio bach, mae tu allan y cwrt Cosby, trio cael un am un. Ie, bron Diamond. Ti'n gweld hwn? Reid. Yr ergyd i mewn, eithio'r postyn! Pa mor agos oedd Adam John. Oedd o'n gwybod bod ti'n agos. Fe nath Reid yn dda i wylio i ddod o hyd iddo fo. Mi oedd hi'n ergyd gadarn. Fe lwyddodd o i'w chadw hi'n isel. A doedd hi fan not ddim yn mynd i gyrraedd honna. Na sicr, siawn sgore. Y tîm catre. Ergyd wych fyna. Gol Gedod yn cael ei... Ddim cael ei ddweud cael hwnna, os welwn ni tu ôl y gol fan hyn. Wel, mi fydda gol wedi codi ysbryd Rhydaman. Ond dyma Hwlffordd yn dod eto. Kenneth Feder yn ymyl y cwrt. Dim trosedd, mae'r chwarae mynd yn ei flaen. Harry John. Dyma Corey Shepherd. Shepherd! Wel, oedd hi'n werth mentro. Nath o'i dalu sy'n dwywaith yn fyny. Ond y bêl yn hedfan dros y trawst. Wel, sicr mae Hwlffordd sydd wedi bosio'r gêm yma hyd yn hyn, ond gyda nhw bach o arwydd bod y tîm Carter yn dal i fod yn y gêm gyda yr ergyd na. Mynd heb y postyn o Gol Geidwad, Luke Martin. Ond Corey Shepherd yn mor dda i sgorio golau o tu allan i'r cwrt Cosby ar weledigaeth ganddo fe. Ia, Hwlffordd yn ceisio ymateb ar ôl i Adam John fynd mor agos i'r tîm cartra. McCarthy ar bas hir. Owain Jones ar ei holi, ond Luke Martin yn cyrraedd na gynta. A chydig funuda sy'n ei fynd tan yr egwyl. A mi fydda Wyn Thomas, rheolwr y tîm cartre, wrth i fodd petai o dîmo yn gallu unioni pethau cyn iddyn nhw fynd i'r stafell newid. Peniad Watts. Humphreys yn gyda dda. Tafliad i Hwlffordd fyddi. Watts ar tafliad. Lawr yr asgell dde. Cam ddealltwriaeth rhwng Iori, Humphreys ac Owain Jones. Owain Jones yn meddwl rhoi'r bêl na oddi ar Everest mewn i'r rediad Iori Humphreys. Humphreys ar peniad. Chwilio am Hawkins, mae'r bêl di disgyn o draed Harry John a mae McCarthy yn ei chwipio mewn i'r cwrt. Eiros Griffiths yn gwneud yn dda. Owain Jones, mi oedd na lawio. Wel, mae Dan Hawkins ac Owain Jones y gŵr yna wedi bod yn lon llaw i amddiffyn Rhydaman yn ystod yr hanner cyntaf yma. Ac y dyfarnwr Bryn Markham Jones yn llygad i le. Mi oedd na lawio gan Owain Jones. Be fydd neges Wyn Thomas yn y stafell newid, Tommy, sy'n meddwl? Wel, pan eith mewn, credu bydd e'n eitha hapus gyda bydd yw'r sgôr ar hyn o bryd. A bydd e'n edrych gweithio'r chwarae, gynnwch ni'n dal i fod yn y gêm yma, rhaid ni cadw i frwydro. Rhaid ni falle cystadlu'n well yn ganol y cae. Rhaid ni gael fwy o chwaraewyr mewn i'r cwrt Cosby pam ni'n ymosod. A siawns unwaith eto dyn nhw'n fan hyn nawr i gael tafliad hir falle mewn i'r cwrt Cosby. A yn yr ail anner gallai fforddio falle taflu un o ddau o'r amddiffynwyr mlaen hefyd. Os yw'r sgôr yn dal i fod yr un peth. Ie, fe gosod Rhydaman yma. Chydig dros wythnos yn ôl yn erbyn Ceira Trelai, y tro cynta iddyn nhw gosi gartre ers mis Awst. Bach o wastraff yna. Bryn Markham Jones yn gweld y drosedd, gwthio. Felly, Rhydaman yn methu siawns i gael bêl mewn i'r cwrt Cosby. Ie, mi fydd Hwlffordd yn falch iawn o hynny. Mae'n nhw'n ddigon bodlon i wastraffu y munudau neu eiliadau yn y trach sydd ar ôl o'r hanner cyntaf yma.
Wel, mae yna 1 funud o amser i'w ychwanegu at yr hanner cyntaf yma. Thomas dod o hyd i Ryd. Mae'n ei gwneud yn dda i droi. Mae yna gymorth i fe a'r gŵr sydd yna ydy Adam John mewn i'r cwrt. Ond heb achosi unrhyw broblem o gwbl i'r golwr i fan not. Ryd yn dangos i ddoniau fyna. Sgiliau da. Cymru yr amddiffyn ymlaen. Pêl falle rhywfaint fyrmryn o bŵr arnyn ormod, ond Ryd yn dangos fyna bod yn dal i fod yn fygythiad. Ie, cyffyrddiad twt a taclus gan Lewis Ryd, oedd yn ymwybodol hefyd o'r rediad Adam John y tu allan iddo fo. Ond y croesiad ddim yn achosi unrhyw drafferth i amddiffyn Hwlffordd, a dyma'r tîm o'r Llewyn Cymru yn bygwth eto. Croesiad gan Dan Hawkins, yn taro Callum Jones, mae'n gornel. A dyma, siŵr o fod, fydd symudiad ola'r hanner cyntaf. Ie. Tybed pam fod pob dyfarwn, mae'r amser i fyny, pam dde fe ddim wedi chwibanu am hanner amser. Ti a fi, Tom, yn ddigon hir, ddigon hen i gofio Clive Thomas. Fydd oedd o'r chwiban ola wrth i'r gornel cael ei ddod i mewn flynyddoedd maith yn ôl. Hawkins i mewn, Jenkins! Wel, peniad heibio'r postyn, a dyna ni. Chwpan Bran Markham Jones yn dod ar hanner cyntaf i ben. Gôl y gŵr yna, Ricky Watts, sydd yn gwahanu y ddau dîm. Ac fe aeth y rhif 7, Rhydaman Adam Jones yn eithriadol o agos i'w gwneud ti yn gyfartal. Sgwn i bydd neges y gŵr yna Wyn Thomas yn ystafell newid. Fo, wrth gwrs, ydy hyfforddwr y tîm cartre. Ond ar y rec, ar ddiwedd yr hanner cyntaf, y sgôr yn Trydedd Rownd Cwpan Cymru ydy Rhydaman 0, Hwlffordd 1. Dowch yn ôl wedi'r egwyl ar gyfer y trafod.
Croeso yn ôl ato ni i'r rec yma yn Rhydaman, lle mae tîm Wyn Thomas yn herio Hwlffordd o Uwch Gynghrair Cymru. Gôl Ricky Watts yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Yr ymwelwyr ar y blaen ar yr egwyl o gôl i ddim. A da chi'n gwybod be? Mae yna hen ddigon o goliad i fod ar draws y gema yma, y pnawn yma. Gadewch ni gael golwg ar bethau. Bai Colwyn ar y blaen o 2 gôl i 1 yn erbyn Rhythyn. Mae wedi bod yn bnawn anodd i Rochester yn erbyn Ceir Achalai. Mae nhw ar ei hôl o 5 gôl i ddim erbyn hyn. Caersws newydd fynd ar y blaen o gôl i ddim yn erbyn Bangor 1876 hefyd. Wan ta, falle bod chi'n cofio bod Llanuwchlyn wedi curo'r dryn newydd yn yr ail rownd. Wel, maen nhw'n cael llwyddiant pnawn yma hefyd yn erbyn Prif Ysgol Abertawe. Wan, mi ath Met Caerdydd ar y blaen o gôl i ddim yn erbyn y Seintiau Newydd am gwpl o funudau o leia. Ryan Brobl yn unioni'r sgôr i'r Seintiau a wedyn y Seintiau ar y blaen erbyn hyn. Sori, enfawr y pnawn erbyn hyn, dwi'n credu, ydy bod Wyddgrug ar y blaen o 2 gôl i ddim yn erbyn Llansawel o'r Uwch Gynghrair ar yr egwyl ar hyn o bryd. Waw, Siôn, dipyn o bnawn allan yn fanna yn y drydedd rownd. Beth am fan hyn? Beth ydy argraffiadau di o'r gêm hyd yma? Dwi'n meddwl bod Hwlffordd o'r rhan o hanner cyntaf yn heiddi fod 1 gôl i fyny, o'r rhan o meddiant a'r cyfleuon creion o'n nhw'n heiddi fod 1 gôl i fyny. Ond dyw tîm Wyn Thomas ddim allan o'r gêm yma. Dim eto, yn sicr, dim eto, ond gadewch ni gael golwg ar y gôl. Ricky Watts o'r diwedd yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Dwi'n deud o'r diwedd achos oeddech chi'n teimlo'r gôl ma'n dod yn dodech. Fi'n credu rhif 7 tafliad hir Lee Jenkins oedd a dyfel donc a daw parhad. Watts yn neud yn dda yn y diwedd, yn cadw i ergyd e lawr. Blerwch yn yr amddiffyn i Rhydaman i ryw raddau, ond Watts fan hyn, be mae'n neud dda yw just cadw i lawr. Mae'r gôl geidwad yn ddall i'r sefyllfa i ryw raddau. Mae siwt gymaint o chwaraewyr o'i flanau. Dwi ddim yn gallu gweld ergyd yn cael ei gymeryd, ond Watts yn eiddiannol yn rhoi y Hwlffordd ar y blaen. A fel dwi'n deud, Siôn, os ydych chi'n cymryd y meddiant a'r ffordd mae Hwlffordd wedi bod yn gweithio'n galad ac yn cadw reolaeth ar y gêm i bob pwrpas. Mae'r cyfleuon yma wedi bod yn dod ac oeddech chi'n teimlo bod yna gôl ar y ffordd. To be, fi creu cymerodd i bod ti 36 munud i Hwlffordd rhoi stamp nhw ar y gêm. Owain Jones, 2 gyfle da gyda fe yn torri mewn o'r asgell dde, a Lee Jenkins a croeso da fyna. Ond yn sicr, fel o ti'n gweud, Nicky, o'r rhan Hwlffordd, maen nhw'n chwarae ar lefel uwch. Wrth gwrs, ti'n disgwyl i nhw fod yn heiddiannol o'r blaen o'r rhan o meddiant, ond mae'r hefyd rhoi crodi i Rhydaman. Ti wedi rhoi mention fanna, Siôn, i Owain Jones, bachgen lleol sydd yn dod o Rhydaman. Tegwch iddo fo, mae wedi bod yng nghlwm efo popeth sydd wedi cael ei creu hyd yn hyn. Ydy, fel ni'n gweud, llwyddiant lawr y asgell dde i Hwlffordd, ond yn sicr popeth da sydd wedi bod yn dod o Hwlffordd, mae Owain Jones wedi bod yn ei chanol i. Rhaid i ni sôn ar tegwch hefyd. Dydy Rhydaman ddim wedi rhoi'r ffidil yn y to, yn bell o hynny. Ac ar y diwedd yr hanner yn fanna, fe oedd Adam John mor agos at unioni'r sgôr. Honnodd cyfle gorau Rhydaman yn y hanner cyntaf. Just y nutmeg bach ma fyna yn rhoi Adam John mewn i lle, a mae'n ergyd dda, just yn gwyro i ffwrdd o'r gôl geidwad. Alle wedi cael llawys ar target, mae'r cwestiwn, ond yn sicr hwnna oedd cyfle gorau Rhydaman yn y hanner cyntaf yn sicr. O'n i'n sylweddoli ar yr yslys, Wyn Thomas yn sgrychian relax ar ei chwaraewyr. Ydy wir mor syml â hynny, Siôn? Na, dwi ddim i fod yn onest. Mae'n achlysur mawr i'r chwaraewyr. Maen nhw chwarae yn erbyn tîm sy'n drydydd yn Uwch Gynghrair Cymru sydd ar dan ar hyn o bryd. Mae'n haws gweud, relax. Ond beth mae Wyn mwy na dim yw bod rhywun yn rhoi ei drodau ar y bil a rhoi falle 1, 2, 3 pas at ei gilydd, achos mae popeth wedi mynd trwy'r awyr i fi bach gormod o'r Rhydaman. Wyn wedi cymryd yr awena fan hyn ers mis Awst. Y dyn oedd wrth y lliw cyn hynny, Griff Harrison, sydd rwan yn cadw cwmni i Ifan Gwilym. Diolch, Nicky. Fi'n ma gyda Amelia a Griff. Griff, 12 years you were manager here until stepping down in August. How do you look back at your time here? Yeah, really fond memories. I'm really proud of what I managed to achieve here, and I think
only after finishing, I've been able to reflect on it and look back fondly on everything. I made loads of friends, you know, people that I'm going to know for the rest of my life, and people that I've got close to over them years, and you know, just the facility here, everything that we grew over that time. I'm just proud is the word, I think, to explain it. Good Welsh Cup occasion here today. You had your own good cup run 5 years ago, beating Carmarthen 4-0. That must be a highlight looking back. Yeah. Since finishing, a lot of people have asked me what's the best game night of the tenure, and I think that one is definitely up there. I mean, beating Carmarthen, it was the first time we'd been televised for a long, maybe if ever. You know, Trundle's goal on that night was superb. Gavin Jones was excellent. It was just a special night for everyone involved with the club, and I think that's probably right up there with one of the best nights. Yeah, a bit of magic from Gavin and Lee. No such magic yet, but what have you made of Ammanford first half? I think we've done okay. I think the game's tight. I think, bar the goal, I think Wyn would have been really happy going in, obviously, at 0-0. They'd be disappointed with the manner in which we conceded. We had a little chance with Adam John at the end there, towards the end of the half, so I think we always shoot better downhill, so I think there'll be more to come second half from us. Griff, pleasure talking to you. Diolch yn fawr. Wel, oes na ffordd yn ôl i Rhydaman. Doswch chi roi'r tegell ymlaen yn sydyn, a dewch yn ôl ato ni mewn cwpl o funudau.
Croeso nôl ato ni. Gafwch chi banad? Gobeithio bod chi'n sychach yn fanna nag ydyn ni fan hyn ar y rec. Cofiwch nos lun, fydd holl uchaf bwyntiau'r penwythnos i weld am hanner awr wedi 9 ar S4 Rec ag eto nos fawr detholiad o gema'r gwpan y fanna. A wedyn yn dilyn ni am hanner awr wedi 4:09 Twrci yn erbyn Cymru yn fyw o gynghrair y cenedloedd Uwch. Peidiwch yn mynd yn bell pnawn 'ma. Da chi, ond rwan ma'n bryd i ni groesi nôl at yn tîm a sylwebu ni ar gyfer yr ail hanner. Diolch yn fawr iawn i ti Nici. Ia, Tommy Morgan a Siôn Meredydd yn cadw cwmni yn y pwynt sylwebu a mae yna rhyw 3/4 awr go ddifyr o'n blaen ni fan hyn. Hwlffordd wrth gwrs ar y blaen o gol i ddim. Diolch i'r gol yna gan Ricky Watts. Hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf. Ac i'ch atgoffa chi, mae ddau dîm yma wedi chwarae yn yr un rownd yng Cwpan Cymru union flwyddyn yn ôl, a Hwlffordd aeth â hi bryd hynny o 2-0. Ond wrth gwrs, mae eisiau cofio fod Rhydaman wedi achosi bach o sioc yn yr ail rownd y tymor hwn yn fuddigol o gol i ddim yn erbyn Aberystwyth. Felly mae yna ddigon yn y fantol yma ar y rec yn Rhydaman. McCarthy a'r peniad ymlaen. Eiros Griffiths yn ei chlirio hi. A hyd y gwelai, dwi ddim yn credu fod yna eilyddio wedi bod ar yr egwyl eto. Aleric Jones, rheoli'r bêl. Ac yn ei derbyn i'n ôl. Dyma Morgan Clark, cyffyrddiad cyntaf i fradychio. Kennethford yn newid cyfeiriad, nid y bas ora. A mae Nick Clark yn mynd i gyrraedd o flaen Iori Humphreys. Wel tra oedden ni yn ystod yr egwyl, mae yna 2 gol di bod yn Llanuwchlyn. Llanuwchlyn 2, Prifysgol Abertawe dim. Llanuwchlyn wrth gwrs yn fuddigol yn erbyn y dren newydd yn yr rownd ddiwethaf. Mewn i'r cwrt Cosby. Hawkins yn disgwyl amdani. Mae'n ei chael i'n ôl rhywsyd. A'r gwastraffu'r cyfle o bosib. A Morgan Clark yn ei chlirio hi Rhydaman. Jenkins a'r peniad. Ôl beniad gan Watts. Sgoriwr unig gol y gêm hyd yn hyn. Wel tybed Tommy, be fydda'r neges wedi bod yn ystafell newydd gan Tony Pennock? Dwi'n credu, mae fe digon hapus gyda sut mae dîm wedi bod yn chwarae. Mae'n fod, falle, sy'n bod mwy taclus rhwng y cwrt Cosby a cael arbediadau allan o'r gol geidwad. Yn dytrach falle bod nhw'n eitha gosrafflyd yn y hanner cyntaf. Ac fe gawson ni gip olwg o Wyn Thomas y ffordd o'r Rhydaman ar yr yslys yn gynharach. Mae o yn dal i bregethu. Ond yn ffyddiog, y daw i dîm yn ôl achos fe welson ni un cyfle gan Adam John yn mynd yn agos yn yr hanner cyntaf. Wel, mae yna gol arall di bod yn Llanuwchlyn. Mae nhw ar y blaen o 2-0 erbyn hyn. Wel, os oedden nhw'n dathlu ar ôl curo'r dren newydd, mi fydden nhw'n dathlu heno, achos mae ganddyn nhw 1 troed yn y 4edd rownd yn barod. Fe gadwn ni lygad ar honna. Dyma Jenkins ar tafliad hir i'r cwrt. A Aleric Jones yn methu chyrraeddi ac Invernizzi yn ei chlirio hi. Corey Shepherd. Gwaith twt gan gapten Hwlffordd. Y gic hir wedyn gan Ifan Nott. Peniad cadarn gan Nick Arnold. Di sôn beth i'n meddwl, mae profiad Hwlffordd edrych bod e'n ennill y dydd ar hyn o bryd. Ie, fi'n credu o fe. Cymerodd i bod ti 36 munud i Hwlffordd roed ei trod neu stamp ar y gêm, a wedyn y gol na'n dod o Watson. Ti yn disgwyl hynny, Tom. Mae nhw'n drydydd yn y tabl yn Uwch Gynghrair Cymru. Mae nhw'n dîm sy'n amddiffynol yn gadarn tymor hyn. O, wrthyn ni weld y camgymeriad. Mae'n pas bac, o ddim? Ie. Nid yn fwriadol, falle, Sean. Na ni reid hon iddo. Iawn, can ymlaen efo'r hyn fel ti ddeud. Ie, na, ti'n bod, i taluso lot o Rhydaman wedyn, fydden nhw'n digon hapus bod nhw dal yn y gêm. Dim ond 1 gol sydd fyny, so os yw'n angen gwasgu'r panic button cweit eto, sefyll yn y gêm sy'n bwysig i Rhydaman,
A gobeithio falle am gol hwyr. Ie. Ti'n meddwl gyda Wyn wedi bod yn amddiffynwr yn ei yrfa, bod wy'n gweld i amddiffyn mor ddor ddwfn, diwm yn gwasgu fyny o gwbl. Ti wedi bwrw hoel yn ei ffen fyna, maen nhw yn ddwfn, maen nhw rhy ddwfn. Mae fi credu bod nhw hefyd yn ofan y cyflymder falle sydd gyda Hwlffordd yn y llinell flaen. A'r peth ydy hefyd, os ydy Rhydaman yn mynd i ddod yn ôl neu ennill hon, mae'r rhaid iddyn nhw sgorio ddwywaith, a dim ond ar un achlysur mae tîm Tony Pennock wedi ildio 2 gol y tymor hwn, a mi oedd hynny ddydd Sul dwytha oedd ei cartra yn erbyn y Seintiau Newydd. Pwynt da, ond fi'n credu bydde, wel, dwi'n mysig gweld i'n mynd i gors motyn, ond bydde Wyn yn hybyg mwy apus na Tony Pennock, tyna'n digwydd. Ia, gwir, i atgoffa chi sydd yn gwylio. Os bydd hi'n gyfartal ar ôl 90 munud, yna mi bydda ni yn mynd yn syth am gicia o'r smotyn. A dyna pam falle bydda Tony Pennock yn teimlo bach yn fwy hapus petai dim ond gallu dwyn gol arall. Di-gyfeiriad gan Lee Jenkins. Cofio di, mae'r ddoi di ar record arbennig o dda gigio o smotyn. So ni'n mynd licio dyfalu pwy bydd yn ennill honna. Wel, mae Ifan Gwilym wedi hela'r strategau ti, Sean. A dyn deall o, Tom? O'n. Wel ia, arbediad Ifan Nott oedd yn gyfrifol am fuddugoliaeth Hwlffordd yn y rownd ddiwethaf yn erbyn Tre Thomas. Dyma Hwlffordd yn dod, dyma Adam John, bas ymlaen, Callum Thomas yn rhydd. Ydy o'n cael cyfle i chwipio'n iawn. O, mae'n ei creu lled efo'i hun i'r gwrdd Cosby a hi. Neb yna i Hwlffordd. Rwan mae Morgan Clark yn cyrraedd. Ond na gyfle gwych yma na tîm cartre, Clark ar ergyd yma na bell dros y trawst. Ond gwaith da gan Callum Thomas lawr ar asgell y de. Ie, tipyn gwell o'r tîm cartre, Callum Thomas gwych lawr yna. Falle bod y bas ola yna ddim o'r safon o'ch chi'n edrych am, falle i'r postyn pellad iawn wedi mynd. Un o ddoi chwaraewr gyda nhw yn y cwrt Cosby tro yna. Tobi, o'n i'n edrych ar Callum Thomas, torodd y mewn fyna yn wych. Ond oedd neb da fe i basio i. Oedd doi neu 3 chwaraewr o'r Rhydaman mewn na, ond oedd amddiffyn Hwlffordd ar pob un yn nhw. Ia, Lewis Reid fel petai wedi gwneud yr hediad am y postyn agosa'n rhy gynnar rwsyd, oedd y bel y tu ôl iddo fo. Ond Rhydaman yn dangos bod nhw dal yn y gêm a bod nhw dal yn gallu bod yn beryglus. Owain Jones yn rheoli'n dda dan bwysa na ddau am ddiffynwr ar ei ysgwydd o. Eric Jones, bach o leo i flaen o. Mae'n dal i fynd. O, na chi bas. Croesiad i mewn gan McCarthy, ganol y cwrt Cosby. Gwaith da gan Eiros Griffiths. Ond mae'r bel wrth draed y gŵr sgoriodd unigol y gêm. Watts yn ôl at Jones. Mewn ag i'r cwrt Cosby. Eiros Griffiths yna i'w chlirio hi eto. Hawkins, cyffyrddiad Owain Jones, yna gyfle fan hyn, yn ei chymryd ti ar y cynnig cyntaf, efo'i droi chwith, ond chydig dros y trawst. Symudiad slick gan Hwlffordd, ac Owain Jones yn ei chanol i eto. Ie, dellrwyddiaeth da rhwng Jones a Hawkins fyna. Ie, mi'n credu dyle wedi sgorio fyna. Be oedd ar ei freste. Dyle wedi o leia bwrw'r darged. Ond mae wedi yn fywiog iawn. Y ddau ymysodwr wedi rhoi prynawn anodd iawn i'r tîm catre. Ie, cyflymder Hwlffordd eto. Yn creu problemau i Rhydaman. Cyfle rhif 3, dwi'n meddwl, i Owain Jones hwnna. A falle bod chi wedi sylwi fod gan nifer y chwaraewyr Hwlffordd mwstash. Wel, mae hi'n fus Tachwedd. Movember. Mae siŵr gen i bod nifer ohonyn nhw'n codi arian at gwahanol elusenna. Y bas yna'n ceisio ryddhau Iori Humphreys, ond Luke Martin yn ei chlirio chi. Mae'r tro hwn, ni geitho chydig bach mwy o amser i'w chlirio chi'n iawn. Fyny ag hi, brwydyr rhwng Reid a Jenkins. Jenkins yn ennill honna. Kennethford fyny'r awyr. Mae gan Morgan Clark y capten. Dyma Luke Sylvester, ond y bel ddim yn ei gyrraedd o. Hwlffordd ceisio gwrth ymosod. Ond y bas gan Morgan Clark ddim yn cyrraedd Luke Sylvester yn
rhoi I gyd chwaraewr dan bach o bwysau. Beth mae Hwlffordd yn gwneud yn dda yn y gem yma, fi'n teimlo, yw, maen nhw'n colli meddwl yn dod bêl, maen nhw'n cael ei nôl yn syth, maen nhw'n rhoi pwysau yn gyflym ar y tîm cartre. Gyd chwarae da. Newid cyfeiriad. Dyma Watts. Iori Humphreys yn disgwyl ar y tu allan. Derbyn y bas. Kennethford. Nôl at Iori Humphreys. Oh. Wel, mi oedd y hanner cyfle fanna'n gwaith amddiffynol da gan Nick Arnold. Iori Humphreys. Unwaith eto. Fe'n eisiau dweud wrtho Tony Pennock, fi moyn dachrau gemau. Wedi bod yn fywiog. Ydy, yn fywiog dda, ond beth yn dda gan Hwlffordd yn fanna ydy bod nhw wedi bod mor gyflym yn newid cyfeiriad y gêm. Oedd hi'n dyn ar yr ochr chwith, fe symudyn nhw'r bêl draw i'r ochr dde, dyma nhw rwan a chic gornel. McCarthy sydd yn ei gosod hi. Eric Jones yn disgwyl wrth ymyl y postyn agosa, nifer o grysa gleision, mae Jenkins yna hefyd mewn ag hi gan McCarthy, y golwr yn ei dyrnu hi allan, a mi oedd na drosedd. Ac gwybodaeth I chi, yn y cae dros nesa, mae Rhydaman ar y blaen o 14-7 yn erbyn Gorseinon. Felly, y dre ar y blaen yn y rygbi, ond ar ei holi yn y pêl-droed. Pwy sy'n ennill yn y bowls draw hwnna? Na, mae honna wedi cael ei gohirio herwydd y tywydd. Alla bod ornes snooker o dan dôn rhywle, ond fe gawn weld. Peniad cadarn eto gan Eric Jones. Mae o di chwarae na heddiw. Yn digon cadarn yn y cefn yna. O gofio fod Luke Tabwn a'r ddyletswyr yngwladol efo Malta fe chwaraeodd o 90 munud yn ebyn Liechtenstein nos iau gyda llaw. Watts yn effro. Dim lol gan y gŵr sgoriodd y gol yn yr hanner cyntaf. Mae wedi ildio cic gornel. A'r gŵr sydd yn mynd I chymryd ti ydy Adam John. Oes na gyfle fan hyn i'r tîm cartre ddod yn gyfartal. Mewn i'r cwrt, yr ergyn I mewn! Mae cael ei chlirio gan Corey Shepherd oddi ar y llinell. Adam John dal I fynd, mewn ar croesiad. A'r tro hwn mae Shepherd yn clirio eto. Ie, na'r agosa. Mae Rhydaman yn dod I gol. Foli wych fyna. Corey Shepherd yn y lle iawn ar yr amser iawn. Yn credu falla mae Eiros Griffiths oedd o, dwi ddim yn ollol siŵr. Ie, Griffiths yw e. Cic gornel arall, mewn ag hi gan Adam John. Tro hwn Jenkins just yn cael y cyffyrddiad llia I wneud y siŵr bod y bêl yn cael ei gwiro dros ben am ddiffynwyr Rhydaman. Dyna welliant I dîm y gŵr yna. Nick Arnold sydd wedi mynd draw, tafliad hir sydd wedi ddod nesaf. Mewn ag hi. Wel, Corey Shepherd gafodd flaen I droed a Tom mae'n gig o'r nerar. Cyfnod da I Rhydaman fan hyn. Ie, mae'n bach yn nibyn amddiffynol ar hyn o bryd, Hwlffordd. Ie, mae safon ar y croesiadau o John hefyd. Mae yna bwer ar y croesiad. Dyna beth sy'n bwysig. Ysgei di cyffyrddiad lleia arni, mae'n anodd I unrhyw amddiffynol. Dyma hon dod I mewn at y postyn pella. O! Mi oedd na gyfle gwych yn fanna. Callum Jones oedd o. Wel. O, I gennydd y gael lyged ar y diwedd fyna. Er dy honna yn... Wel. A ddim mwy anodd rhoi'r bêl dros y traws fyna. Ie, amddiffynol rhywbeth, felly bod e'n nghofio I swydd e. Ie, Callum Jones oedd o. Dyle fe di sgorio, Tom. Dyle fe di sgorio. Dyle. Ond mae Rhydaman yn curo ar y drws. Bron I awr o'r gêm wedi mynd, a mae'r tîm cartre dal yn ddihi. Fel Eric Jones methu dod o hyd I Kennethford. Oedd na lawian fanna nagoedd.
Corey Shepherd, gwaith da. Pwysog gan y capten McCarthy at Strad Dan Hawkins. Hawkins mewn i'r cwrt. O! Arbediad campus gan Luke Martin o'r cynnig gan Owain Jones. Wel, dim rhyfedd bod Owain Jones yn edrych i fyny i'r nefodd. Oedd hwnna yn arbediad bendigedig yn y gol geidwad. Chafodd o ddim amser i feddwl na do. Hawkins ar croesiad mewn yna. Rhediad mynd o tu blaen i'r amddiffynwr ac oedd hwnna yn o radd ucha. Ia, arbediad greddfol gan Luke Martin o'r cynnig cynta gan Owain Jones. Cadw i dîm yn ddihi. A maen nhw'n gorfod amddiffyn achos mae'n gic gornel y draw, yr ochr draw. Kyle McCarthy sydd i gosod ti. Mewn â hi. Eiros Griffiths yn ei chlirio hi. Cyflean Eric Jones i groesi. Mewn â hi eto! Yn rhy bell i Iori Humphreys. Y ddau dîm yn cael cyfleuon da fyna. Hwlffordd yn dod... Wel, Rhydaman yn dod nôl mewn gêm gyda'r crisiadau. Hwlffordd. Wnaethon ni wneud newidiad. Wel, mae o'n ben isel. A da chi'n gallu deall hynny. Mae wedi cael sawl cyfle. A mae o wedi cyfrannu. Ond dim gol i Owain Jones. Mae o'n gadael ar ôl awr o chwarae. A'r gŵr sydd yn dod ymlaen i'r maes yn ei leo ydy Ben Fawcett, rhif 9. 3 gol yn y 2 gêm ddiwethaf. Fe sgoriodd o gol gynnar i roi i dîm ar y blaen yn erbyn y Seintiau Newydd y penwythnos dwytha. A mae o ar y cae rwan. Reid. Dan bwysau gan Shepherd. Reid, wel y bas yn ceisio dod o hyd i Adam John. Fi ddim yn siŵr, Oedd digon o amddiffynwyr yna hefyd. Bydde ti'n teimlo yn hapus bod wedi cael ei dynnu bant. A roeddwn i'n meddwl, mae hi'n chwarae'r gorau Hwlffordd ar prynawn o dde. Os ys fi gweud unrhyw beth, drycha, neu ben yn ei bli. Mae o wedi torri galon. Mae wedi gweld sawl cyfle. Cofio di, y ddoi gyfle cyntaf, fe creodd reina. Y trydydd cyfle yn yr ail hanner, dyle felly ni sgorio honna, ond yn sicr, dwi'n hapus bod rhaid ar y ca. Ond ar ei ymateb yn reddfol i'r ddau gyfle yna, wrthi bob un ar y cynnig cyntaf. Ac o'n i bai am arbediad campus yna gan Luke Martin, yna mi fydda fo wedi gallu dyblu'r fantais. Dyna nhw, y sgoriad diwedd arall chi o'r gemau eraill. Mae dal yn gyfartal ar Ynys Môn. Llanuwchlyn, tair Prifysgol Abertawe dim. A'r Seintiau Newydd dal ar y blaen yn Met Caerdydd. Caerfyrddin ar y blaen yn erbyn Pen-y-Daren. Cei Connor y blaen yn Rhefeli hefyd. Bala ar y blaen yn y Flint. Wyddgrug 2 Llansawel dim. Ebys 3 Goetre dim. Cambraean 1 Llandudno 2. Hawkins. Jenkins. Nôl at Ifan Nott, y gol geidwad. Humphreys. Pen-y-Daren bellach yn gyfartal yn erbyn Caerfyrddin. Mae'n 2-1. 1 i ddim ydy hi o hyd yma yn Rhydaman. Y gwaith amddiffynol da gan y tîm cartref yma. Cyn ni gadw'r bel na, gallwn ni? Mae Gareth wedi llwyddo cael y bel oddi ar y gantri. I can confirm. Wel, Cymerodd ei 6 y cyffyrddiad, cofio? Dwi'n di cicio bel ers blynyddoedd. A mi oedd hynny'n amlwg.
Bobl bach. O'r dafod yn well na'r trad. Ydy erbyn hyn, sa'n bwywaidd am hynny. Weithiodd o'n iawn yn yr hanner cyntaf, ond na ni. Wel, mae teledu yn dal I weithio. Ia, fi ond y dim I honna I chael I fyd o. Adam John wedi gosod ti. Pob un o'r chwaraewyr heblaw Luke Martin yn hanner Hwlffordd y cae. John. Mewn i'r cwrt â hi. Corey Shepherd sy'n wedi chlirio hi. Dyma Morgan Clark. A mae'n ôl wrth draed Adam John. Sylvester. Dyma Callum Thomas. Thomas at y Millicwrt Cosby. Invernetsi ar peniad. A mae Corey Shepherd wedi amddiffyn honna. Rhag mynd am gig gornel. Sylvester mewn i'r cwrt. Ac yn y pen draw, Hwlffordd jyst yn falch o'i chlirio hi I unrhyw le. Pum munud ar 20 o'r gêm I fynd. Hwlffordd dal ar y blaen o gol I ddim. Hwna'n gicrydd. Wel, mi oedd Jenkins yn pwyso ar ysgwydd Rhyd, a mae'r chwarae mynd yn ei flaen. Dyma Rhyd eto'n brwydro amdani. Sylvester. Cynnig arall i'r cefnwr. Adam John yn gweud yn dda. Rwan ta, mae yna dir agored o'i flaen o. Mae angen cymorth crysia, gleision oedd o'i gwmpas yn y diwedd. Cennifed. McCarthy at Dan Hawkins. Hawkins, heibio i'r amddiffynwr cynta. Cennifed ar ergyd, di-gyfeiriad. Ac cyfle arall yn llithro o afael yr ymwelwyr. Ie, mae'n gweithio'r bêl. I'r safle iawn fyna. Hawkins sydd fyn fywio trwy gydol y pnawn. Cennifed ar ergyd ola. Dwi'n cymryd mae cefnogwyr Hwlffordd ydy'r rheina. Dyma Ben Amman. Mae o ar fin dod i'r maes. 5 gol yn yr Uwch Gynghrair y tymor hwn. Ben I gymor cyntaf efo Hwlffordd yn ymuno o Bontypridd. Ifan Nott. Ben Fawcett oedd y targed. Ond mae honna di mynd dros yr yslys. Ben Amman yn i'r maes. A'r gŵr sydd yn gadael ydy'r chwaraewr ganol cae 19 oed Harry John sydd wedi bod yn fywiog iawn mae'n rhaid deud. Yn sicr, gen I bydd Hawkins nawr mynd ôl I ganol y cae. Amman yn mynd o gyda Fawcett yn y llinell blaen. Ben Amman yn un o'r 5 sgoriodd o'r smotyn yn erbyn Tre Thomas yn yr rownd ddiwethaf. Nick Arnold. Mae honna dros y ffin gwsg a chig gol fydd I Hwlffordd. Tyfel sydd Wyn Thomas yn mynd I wneud unrhyw newidiadau? Wel, di o ddim hyd yn hyn, na. Na. Not i'w chlirio hi. McCarthy. Wel, mae di llwyddo I ddod o hyd I Ben Fawcett, ond I gyffyrddiad cyntaf o yn ei fradychio. Mi oedd na gyfle yn fanna I Fawcett reoli ac i'w chroesi hi. Di Pennock, Tony Pennock ddim yn apus.
Na, a dyw Ben Fawcett ddim yn hapus gyda'r maes. Gen ni weld, pwy sy'n iawn fan hyn? Na, gyffredau'r gwael. Na, Samson ddod bod Tony Pennock yn ysgwyd i Ben. Yn cofio gol geidad o dde. Dim ymwysodwr. Peniad cadarn gan Jenkins, Amon. Mae Bale wedi disgyn yn garedig i Hawkins, a mae Iori Humphries yn rhydd ar y dde. Humphries i'r cwrt yn ergydion isel. Ond syth i ddwylo'r golwr Luke Martin. Ben y mŵn yn hapus fyna. Oedd e wedi tynnu'r postyn pella, oedd e ben i hunan. Wel, un gol yn unig sy'n gwahanu y ddau dîm. Oedd yr ergyd yna ddim yn mynd i achosi unrhyw fath o draffath i'r golwr. Mae'n deg dweud hynny. Tafliad Jenkins. Honna di taro Nick Arnold, felly fydd hi'n dafliad arall i Hwlffordd lawr yr ochr ddena. 20 munud o'r gêm i fynd. A mae dal yn y fantol. Ie, felly wedi ddrama. Cyn y diwedd eto. Fawcett. Iori Humphries ddim yn cam sefyll. Fawcett yn ennill honna nôl. Shepherd. And Eric Jones. Newid cyfeiriad. McCarthy y tu allan i Jones. Jones di chael ei nôl. Cyfle i groesi'r cwrt! Cic gol fydd hi. Ond Ben Amman yn dod i fewn yn hwyr. Cyd chwarae da lawr yr ochr chwith rhwng McCarthy a Jones. A chyfle arall i Hwlffordd. Wel, yn credu unwaith eto, siawns gwych arall. I roi'r gêm a gadw felly i Hwlffordd. O'n i'n meddwl gig cornel o'na i fod yn onest. Oedd hi'n edrych felly, doedd? Wel, mae Rhydaman dal yn ni. Watts ar peniad, Jenkins yn gadael i'r bêl adlamu. A mae gan Reid, mi fydd Jenkins yn falch fod Eric Jones yna i achub y dydd. Oedd hi'n bêl lletwyth iawn i amddiffynwr. Bydd ar ei adael i'r bêl adlamu ac Reid ddar i elwa o hynny. Lawr yr ochr chwith, Fawcett ar ei holi. Mae'r bêl dros yr yslys. Tony Pennock o'r farn fod y bêl wedi adlamu ar y llinell. Ond tafliad i Rhydaman fydd hi. Wel, dyma i chi dîm Cymru newid i gyhoeddi. Dewis Craig Bellamy ar gyfer yr ornest honno. Mark Harris yn dechrau. Yr ornest wrth gwrs yn erbyn Twrci. A mi fydd y gêm yn fyw, yn exclusif yma ar S4C yn dilyn yr rhaglen hon. Ia, dyna'r manylion. Y gêm, fel o'n i'n deud, yn exclusif ar S4C, fel yn wir y bydd y gêm nos Fawrth, pan fydd Cymru yn herio gwlad yr ia. Eric Jones. Wel, Cennifyd ddoth amdani, a mae Rhydaman wedi dwy'n ni. Wel, maen nhw'n chwarae gêm beryglus iawn ar ymylicwr Cosby hynna'n. Corey Shepherd. Callum Jones ac edrychiel yn gwybod bod y dan bwysau gan Ben Fawcett. Hawkins, Cennifyd yn oedi. Cyfle arall iddo fo, Hawkins codi ben, mae'n le ar y dde. Dyma Watts, Iori Humphries y tu allan iddo fo. Croesi ar y cynnig cynta. Gwaith ddewr gan Eiros Griffiths. Ond mae'r perygl dal yna. Humphries yn derbyn y bas gan Watts. Ydy o'n mynd i gael cynnig arall arni. Mewn â hi, ond yn y diwedd Luke Martin yn dod i'w casglu hi. Credu Tony Pennock yn siomedig iawn gyda'r peli o ddiwethaf yma mewn i'r cwrt Cosby.
Jenkins yn gael y llygad ar honna, fe naeth o'n dda. A mae'r rhaid i Hwlffordd fod yn wyliadwrus achos un camgymeriad ac mae Rhydaman yn ôl yn y gêm a da ni o bosib yn edrych ar gicio'r smotyn. Atgoffa chi, os ydy hi'n gyfartal ar ôl 90 munud, does na ddim amser ychwanegol. Mi fyddai'n mynd syth i gicio'r smotyn yma. Mae Fawcett yn rhydd. Fawcett wedi cael ei droed ati. Ond mae Arnold yn cyrraedd yna. A rhywsyd neu gilydd. Mae o'n rhwystro'r bêl. Rhag croesi'r llinell. Nick Arnold i'r adwy. Wel, pa mor agos oedd Ben Fawcett. Fawcett yn ddewr fyna. Ramddiffynwr Nick Arnold yn groesi'r golgyd yn dod allan. Ond wedyn, na chi'n mechu am ddiffynwr wneud i nôl. A chi y sefyllfa. Cael a chael oedd i cofio Tommy. Ar yr eiliad ola. Gall Fawcett rhoi cic rhydd bant fyna am bod i fwt y rhy uchel. Wel, Nick Arnold a chibwr y dydd i Rhydaman. Mae o wedi ildio cic gornel. Kyle McCarthy, unwaith eto. Ben Amman yn y cwrt. Golwr yn ei dyrnu hi allan, Invernetsi yn ei chlirio hi wedyn. Ond Hawkins oedd yn cyrraedd na gyntaf. Mae o wedi gwastraffu'r meddiant. Reid. O, na chi basl ar yr achor dde, chwilio am Adam John, a mae Aleric Jones yn mynd i gyrraedd na gyntaf. Wel, mae'n dod i'r cwarter awr ola'r gêm a nawr. Sim lawer gan Rhydaman i golli. Yn gwythio bobl mlaen. Sylvester yn oedi. Pas wael gan y cefnwr. McCarthy'n codi Reid oedd yna efo fo. Watts. Wel, oedd o'n gwybod bod o dan bwysau gan Callum Thomas. Ifan Nott yn ei chlirio hi. Bron neu camgymeriad fyna. Bron iawn, ia. Bron i roi drod ar ben y bêl yn fe. Cael a chael oedd hi. Di wastad yn nerfus yn y golgeidwr yn cymeriad y bêl. Wel, ond mae yna potensial i'r munudau nesaf yma fod yn rhoi nerfus i Hwlffordd. Achos, fel y Tomi'n awgrymu, os ydy Rhydaman yn gwthio chwaraewyr i fyny, does ganddyn nhw, fel mae'r amser yn diflannu, does ganddyn nhw ddim byd i golli yn y gwes. Tybed os ys yna ystyried ei lyddio mynd ymlaen o fanna. Wel, nes i weld y gêm Cwpan yn coed yn y parc, a mae Rhys Davies yn rhywun lleddyn nhw arno yr ochr hwyth ac y drod hwyth dda. Di fi di golli, ond rhai nhw, mae un o ddau chrwyr yn cnesu fyny. Wel, mae amser yn mynd yn bryn i'r tîm cartre. Shepherd. Pas di gyfeiriad gan y capten. Jenkins yn ôl at y golwr. Not. Wel, oedd o'n ddigon o derys i dwyso Lewis Reid, ond ddim efo'r gallu ddod o hyd i'r bas i ddarganfod Jenkins. Dyma Reid, y sodliad, na chi gyffyrddiad, cyfle groesi. Wel, y tro hwn, Ricky Watts oedd yna i wneud y gwaith amddiffynol. Allan, dim canolbwyntio yn amddiffynol fyna, Hwlffordd roi siawns i Rhydaman, gael y bêl ma mewn i'r Cwrt Cosby, a pwy wir? Beth all digwydd? Wel, o gic gornel o'r safle yma, yn gynharach yn yr hannar, fi o ond y dim i Callum Jones ddod ar Rhydaman yn gyfartal. Mewn ag i eto, o'r gol yn y methu dalu, a mae'r bêl i mewn! A'r gŵr sydd i chael ydi Eiros Griffiths. Drachwch ar ei wyneb o, wrth i fodd. Mi oedd na fai ar y gol geidwad i fan Nott, a methu cael ei ddwylo at y bêl. A pwy oedd yna'n disgwyl, ond y gŵr yna, Eiros Griffiths. Eiros Griffiths, anreg Nadoli cynnar ddwy fyna, gol geidwad ni'n camgymeriad, Ramddiffynwr methu clirio'r bêl,
Lee Jenkins a Eos Griffiths. Gwybod sy'n mynd o hoelio'n wyth y clwb yma yn rhoi'r bêl mewn i'r rhwyd. A fel ni'n gweud yn arach, rhwch chi byth yn PêL-DROED, rhwch chi byth a dynnu'ch troed a ffysbardyn o gwbl. Dan y sefyllfa yna, dyle not falle wedi pwnio yn lle trial gymeryd i'n ei ddwylo. Mae jyst yn hynlle anyway. Does na neb di chwarae mwy o gemau dros Rhydaman nag Eos Griffiths. A drychwch ar y dathlu ar y cyrion. Wyn Thomas a gweddill y garfan wrth i bodd. Mae'r Rhydaman yn ôl yn dihi. A rhyw oedi bir oherwydd y tân gwyll oedd ar y maes. Ond ar ôl y cloc, rhyw 10 munud na sydd i fynd. Oes yna ddiweddglo dramatig i fod ar y rec. Ydyn ni'n mynd i weld Rhydaman yn creu sioc arall. O'ch chi'n gweld Tony Pennock, rhyw funudau yn ôl, lluniau yn y fe, mor rwystredig mae fe, a'r cyfleoedd mynd i gael i gladdu'r gêm yma. Heb i cymryd nhw, a nawr, gallen nhw golli yn y 90 munud. I'r tîm sydd yn ennill Cwpan Cymru y tymor hwn, mae yna le yn Ewrop. Un o'r 3 lle yn Ewrop. A dim ond uchafswm o 5 o dima o Uwch Gynghrair Cymru fydd yn gallu cyrraedd y rown nesaf. Mae'n edrych fel bod Llansawel ar ei ffordd allan. Beth fydd tyniad Hwlffordd? Un yma yn erbyn Rhydaman. Mi oedd Luke Sylvester yn gweld ser. Cedi bod ar y maes anghywir fyna. Ie, ar y maes anghywir. Ie, cael rygbi sydd drws nesau ni. Ond dyna ni, oedd o ddigon hyderus i fentro. A dos wybod o gynnig tebyg i hynny falle daw y gol fudigol. A mae yna newidiadau i ddod. A mae cefnogwyr Rhydaman wedi codi llais. Ifan Not ar gic. O yna syth dros yr eslys. Wel, mae rhywun yn teimlo rwsyd fel bod y momentum wedi troi. Mae'r gol ma'n sicr wedi codi ysbryd y tîm cartre. Lewis Reid. Gwaith da gan Iori Humphreys. Yn onest, pan ni'n reolwr, o'n i byth yn hoffi mynd i glwb, tîm, oedd is na chi, erwydd chi ddim i ennill a popeth i golli. Yn gych chi moyn yw, agwedd ddim coet yr iawn gyda chreuwyr, mae'n gwneud ti'n gandryll. Ni'n siŵr bod Tony Pennock yn tynnu wallt allan. Beth sgyn i dîm o i'w gynnig bellach. Shepherd, y peniad ymlaen. Eos Griffiths yn clirio. Shepherd yn rheoli'n dda. Cyfle i McCarthy groesi. Shepherd eto. Does na gol arall yn hon tybed. Dan Hawkins. Cymorth gan Eric Jones. Mewn i'r cwrt. Gwaith amddiffynol da gan Rhydaman, ond dyma McCarthy. O, tafliad i Hwlffordd i mynd i fod. Wel, dyma chi y sefyllfa yn Trydedd Rownd Cwpan Cymru ar hyn o bryd. Wrth i ni fod Rhydaman yn ennill cic gornel arall. Mae yna gicia o'r smotyn yn mynd i fod mewn sawl gêm, a Flint bellach yn gyfartal efo'r bala. A Cymbraen yn gyfartal yn Llandudno. Mae'n gyfartal yma hefyd ar y rec yn Rhydaman. Mae'n gic gornel i'r tîm cartre. Ond mi fydd rhaid iddyn ni oedi chydig. Adam John wedi gosod y bêl yn ei lle. Mewn ag i, unwaith eto i'r gwrdd corpi. Jenkins ar peniad y tro yma. Hawkins yna wedyn i glirio. A Ben Amon yn gofalu fod y bêl yn cyrraedd hanner Rhydaman. Shepherd ar ei holi.
Camgymeriad. A dyma Fawcett. Ydy o ddigon cyflym i fynd heibio i Sylvester. Fawcett yn ei channill i nôl. Corey Shepherd. Newid cyfeiriad y chwarae. Dyma Cynfford. Ben Amman. A mi oedd o'n cam sefyll. Wel, neithiwr, Lido Afan yn fuddigol ar gicia o'r smotyn. Mae Bai Colwyn wedi ennill. Fel y mae Ceira Treulai a Chair Sws. Cyfartal ar Ynys Cybi. Mae honna mynd i gicia o'r smotyn. Llanelli wedi curo Pîl Gwenlli. Dimbych wedi curo Llanrws. Llanuwchlyn wedi curo Prifysgol Abertawe. Y Seintiau newydd yn fuddigol yn ebyn Met Caerdydd. Pen y Darren Caerfyrddin yn mynd i gicia'r smotyn. Cei Conna wedi ennill. Flint Bala mynd i gicia'r smotyn. Wyddgrug wedi curo Llansawel. Dyna chi sioc. Ac am Brian Llandudno mynd i gicia'r smotyn hefyd os di'r sgôr yna yn aros yr un fath. Wel, mae yna eilyddio i fod i Rhydaman. Mae'r capten Morgan Clark yn gadael. A'r gŵr sy'n dod i'r cae yn ei lefo ydy Adam Owen. Wyn Thomas yn dechrau... Oes na ddramau ddod yn y 5 munud nesaf yma? Sori, o'n i jyst yn mynd i weid, yw Wyn Thomas yn dechrau meddwl am cicio smotyn, pwy sy'n dod rhan o? Ia, mae hynny'n bosibilrwydd wrth gwrs, achos llai na 5 munud o'r gêm sydd i fynd. Morgan, dal i fynd. Dim trosedd, na, mynd ar dyfarnwr Bryn Markham Jones. Fydd Fawcett yn gwneud yn dda iawn i ddal honna. Wyn Thomas yn holi y dyfarnwr, pam nad oedd hwnna'n drosedd. Alex McInch ydy'r pedwerydd swyddog. Wel, yn y rownd ddwytha, bydd ar ei Wyn Thomas ennill yn erbyn un o'i gyn glybiau Aberystwyth. A mae Hwlffordd yn un o'i gyn glybiau fo hefyd. O, dyma'r ymwelwyr yn bygwth eto. Mi oedd na drosedd y tro hwn. Trw fynd y gêm, nes di wei Gareth, oedd tam gath y gol na fewn. Mae nhw'n mewn yn y gêm lawer mwy ers hynny. Ydy ers i Eiros Griffiths sgorio o'r gic gornel. Mae wedi codi ysbryd y tîm cartre. Ac os rhywbeth, Tommy, falle bod ti'n deg i awgrymu, mae nhw sydd edrych berycla wrth i'r gêm yma ddod i'w fferfyn. Ie, fe gael nyfrstrwydd yn dod mewn i chwarae. Hwlffordd. Jacob Owen. Ddim yn cael y cyffyrddiad y byddo fo wedi dymuno i gael. £439 wedi maint y dorf sydd wedi dod yma. A mae yna fwy o'i ddrama mynd i gwynebu nhw hefyd. Ond ydy, mae'r bêl yn adlanu dros ben Luke Martin, ond fe nath o'n dda. A gyntaf dan bwysau gan Ben Fawcett. Rhaid i gamol am yr arbediad nath Owain Jones, un o'r gorau o'r prynawn yma, sydd un o'r tymor hyd yn hyn. Ie, pan ti'n meddwl amdano fo, Tommy, ar cyfleoedd nid yr unig mae Owain Jones wedi gael, ond Ben Fawcett hefyd yntaf wedi cael y cyfle na pan da'r unig canol glirio. Hynny di, mae Hwlffordd wedi cael ei cyfleoedd i sgorio mwy nag un. Mewn ar tafliad. Cyfle arall i Hwlffordd chwilio am gol, falle i'w chipio hi yn y funud ola. Mewn â hi gan Watts, dim trafferth o gwbl i Luke Martin. I fy rhopes o'r hollol onest, mae i pêl ola nhw mewn i'r cwrt cosbyn ar ail hanner wedi bod yn warthus o'r hollol onest. Cedi wedi rhoi fyny yn y gêm yma. Wel, ti'n gwybod,
So bod Hwlffordd sy'n gwneud mor dda yn yr Uwch Gynghrair. Lee Jenkins, wel yn gwybod. Oedd o di gobeithio gweld y bêl na mynd dros yr yslys ar gyfer cic gol. A mae di ildio cic rydd mewn safle peryglus iawn, fwy neu lai, fel cic gornel, achos o safle tebyg i hyn, y daeth y gol i Rhydaman. Beth ydyn neud fyna, fi ddim yn siŵr. Chwarae'r profiad, ifanc yw ond mae fe'n profiadol mi oedran. Adam John wedi gosod i Eiros Griffiths y sgoriwr i fan hyn am mewn ag i'r cwrt Cosby. Y tro hwn mae'r golwr yn ei dyrnu hi'n rhydd. Watts yn ceisio clirio. Sylvester ergyn o bell. Hwlffordd yn ei clirio hi. Mae'n 2 funud o amser ychwanegol sy'n yna. A mi fyddwn ni yn wynebu cicia o'r smotyn. Ond oes na rhywun yn mynd i chipio i reit ar y diwedd. Dyma Rhyd! Rhyd yn ergydio ar bediad i fan not. Rhydaman yn bygwth reit ar y diwedd. Mi fydda gol rwan yn sicrhau lle yn y 4edd rownd. Ie, i fan not fyna. Cadw dîm yn y gystadleuaeth. Heb os na gan i bai Rhyd. Gydyn y cyfle cyntaf i gael prawn yma, mae'n bwrw'r target, na gyd llwch chi ofyn. Ia, 5 gol ar 20 mewn 10 gêm ar 20 yn y cynghrair y tymor dwytha. 9 gol yn y cynghrair y tymor hwn. Fe alla fo fod wedi rhoi dîm yn y 4edd rownd. Adam John sydd yn cael sylw. Wel, mae yna ddiweddglo dramatig yn gwynebu ni yma ar y cae PêL-DROED, ond mae'r cyfan drosodd ar y cae dros nesau ni ar y cae rygbi. Ac mae'r Rhydaman wedi ennill honna o 22 o bwyntiau i 16 yn erbyn Gorseinon. Gêm agos fyna, ni'n beth efo hyn, Gareth? Hollol. Ond a fydd y tîm cartre ochr yma yn dathlu, fe gawn ni weld. Lee Jenkins. Yn ôl at y golwr. Yw hanner munud sydd gan Hwlffordd i greu argraff i'w chipio hi ar y diwedd. Hanner munud sydd gan Rhydaman. Hyd nes y bydd hi'n gicia o'r smotyn. Tafliad i'r ymwelwyr. Jacob Owen sydd wedi mynd draw i'w chymryd ti. Oes yna un cyfle arall i ddod. Jacob Owen yn sychu'r bêl yna. Mewn â hi. Y bêl yn cael ei chlirio. Rhyd ar peniad yn fy nitsi. Hwlffordd mae'r cysa gleisio ni gyd ar ymyl y cwrt. Jenkins methu cael ei droed at i'r ergyd wedyn. Dros y trawst gan Ricky Watts. A dyna ni y chwiban ola. Cicia o'r smotyn ryddi yma ar y rec. Gol Eiros Griffiths yn union i pethau o gic gornel yn yr ail hanner. A hynny ar ôl i Ricky Watts roi Hwlffordd ar y blaen yn yr hanner cyntaf. Hwlffordd wedi gweld i mantais yn diflannu yn yr ail hanner a'r sgôr terfynol felly ydy Rhydaman 1, Hwlffordd 1. Wel, dyna ni, cicio'r smotyn amdani felly Siôn ar ddiwedd y 90. Pwy feddylia, ond Eiros Griffiths chwarae teg am ffordd i ddod yn ôl i'r gêm hefo 10 munud yn weddill. Ie, ti'n fe, mae rhaid i fi yn heiddiannol, Rhydaman yn dod nôl yn gyfartal. Fe gelodd Hwlffordd y cyfleuon yn yr ail hanner i fenni'r gêm a gweld y gêm off. Ond yn sicr, sy'n mo tîm Wyn Thomas wedi rhoi'r ffidl yn y to yn ystod y ail hanner na, a blerwch o'r hanner gol geidwad not yn penderfynu peidio pwnsio i trial dalu, a hwnna'n rhoi'r cyfle i'r dyn i hun
roed y gêm yn gyfartal yn nawr, cicio o'r smotin. Ie, cicio o'r smotin amdani. Da ni'n gweld y rheolwr fama, Wyn Thomas yn cael gair efo'i chwaraewyr. Ar adag fel hyn, Sean, be ydy'r neges? Be wyt ti eisiau clywed fel chwaraewr? Wel, fel chwaraewr, mae rhaid i fod, mae rhaid i eisiau cymeryd cic o'r smotin. Mae rhaid i cael y hyder i cymeryd y cic o'r smotin yna. Nes ti gymryd un yn y ffeinal rhyw dro? Nes ti ddim cymryd cic? Nes i ddim. Wel, edrych nôl falle dylwn ni wedi. I fod yn onest, Wyn Thomas misiodd i penalty. Wel, paid atgoffa fo hynny pnaw ma, Sean. Ond to be, Nicky, mae'r ddoi dîm ar record arbennig o ran cicio'r smotin. 80% gyda y Rhydaman a Hwlffordd jyst yn mynd o flaen o 83% o ennill. Sydd yn stat eitha ryfeddol yn dydy i'r ddau dîm chwarae teg. Yr eiliad yma rwan, Sean, ar ôl gweld Hwlffordd yn rheoli i bob pwrpas yn ystod yr hanner cynta, nid falle yn ystod yr ail hanner, o ran y gema seicolegol na, yn y lle maen nhw'n feddyliol, pwy sy'n mynd â hif nhw? Yr unig beth yn feddyliol o ran gol geidwad Hwlffordd oherwydd y camgymeriad yna, yw hwnna dal yn waren i feddwl. Dyna'r unig beth dwi'n meddwl. Felly, mantes i Rhydaman, gawn ni weld. Wel, mae'r chwaraewyr yn dod nôl ar y maes rhan, felly dwi'n meddwl bod ni mor bell a hynny ffwrdd. Sean, mae'r ddau ohonyn ni yn nerfa i gyd fan hyn. Gadewch i ni ail ymuno hefo'n tîm asl Rwebyn ni rwan. Diolch yn fawr, Nicky. Cwestiwn i ti, Tommy, fel cyn reolwr. Be fydda ti'n neud efo cicio'r smotin? Cael yr rhai gorau i fynd gynta neu cadw rhai gorau nôl tan y cicia ola? Gorau gynta, ond lle ddara dyn ni gweddio. Wel, fel oedd Sean yn awgrymu, mae ganddyn nhw record dda mewn cicio'r smotin yn aill dîm a'r llall. A'r gŵr sy'n disgwyl yn Ammanford efo'r bêl yn ei ddwylo ydy prif sgoriwr Rhydaman, Lewis Reid. Not, wrth gwrs, oedd arwr Hwlffordd y tro dwytha, achos fe nillon nhw ar gicio'r smotin yn erbyn Tre Thomas yn y rownd ddiwethaf. Dyma Lewis Reid felly. Reid yn rhwydo. Na'r pwysa bellach ar Hwlffordd. Ergyd lan. Cic gwych fyna gan Lewis Reid. Fel unrhyw ymysodwr edrych. Dyma Alaric Jones. Yn erbyn Luke Morgan. Alaric Jones, dyna i chi gic hyderus i gornel i'ch arhwyd. Alaric Jones yna, llawn hyder. Yna neb yn mynd i stopio honna, Tommy. Wel, y gŵr nesaf sy'n camu ymlaen ydy Adam Morgan. Ni'n mynd hoffi fel redodd Elan i gymryd y gic mor gyflym yn hunan, ond... Morgan sydd lawr y canol. Dim problem o gwbl iddo fo. Fi wedi sylwi am lot o gol geidwad, mae fy'n hoffi mynd i ochr chwith bob tro i hunan. Dwi ddim yn aml mynd i'r ochr dde i wneud arbediadau. 2 gic lwyddiannus i Rhydaman. A dyma Dan Hawkins. Fe lwyddodd o efo gic o'r smotin yn erbyn Tre Thomas yn y rownd ddiwetha. Ac mae o'n llwyddo eto y tro hwn, unwaith eto, ergyd hyderus. Chi'n gweld mwy o thebyg Gareth bod y chwaraewyr yma wedi ymarfer cicio smotin, achos mae'n gyd lan yn nhw, mae'n hyderus iawn, cymryd y gic. A'r un nesaf i roi cynnig arni ydy Jonathan Invernizzi i dymor cynta efo Rhydaman.
problem o gwbl. Ond y dim i not gael blaenau fysan, ond oedd yr ergyd yn rhy nerthol. Ie. Ie, ond un peth sy'n, pan bych chi'n rhoi'r bêl yn eitha uchel i fyny fyna, mae'n anodd iawn i'r golgeidwad gael uchder yn ei wneud e. Ben Amon ynta hefyd wedi llwyddo'r smotyn yn y rownd ddiwetha. Amon, mae di methu'r tro hwn, arbediad campus gan Luke Martin. Ac mae pethau mynd o blaid y tîm cartre. Nath i gymryd yn gyflym, ond wedi'n un beth oedd i arbediad gwych, ie. Ie, arbediad gan y golwr, a dwi'n mynd ama chwaith fod y bêl wedi taro'r postyn hefyd. O, rwan ta, faint o bwysau sydd ar Adam Owen. Petai o'n llwyddo fo hon, mae'r mantais yn sicr gan Rhydaman. Hon yn erbyn not. Mae not wedi arbed! Wel. Dim aml mae not yn mynd i ochr dde, ond nath e i ochr dde fyna. Cael un llaw gref i'r arbediad. Wel, mae yna bwysau ar Ben Fawcett. Mae'r rhaid iddo fo sgorio hon i wneud pethau'n gyfartal. Pa ffordd yma Fawcett yn mynd i fynd? Dim problem i'r gŵr ddaeth ymlaen fel eilydd. 4 cic yr un. Ac mae'n gyfartal. Rwan ta, Adam John sydd wedi chwarae rhan blaenllaw iawn ym mherfformiad Rhydaman. Mae wedi derbyn tunedd yn gynharach, cofiwch, fo gymerodd y gic gornel pan sgoriodd Eiros Griffiths. Mae hon yn gic bwysig iddo fo. John, hyderus a deud y lleia. Ie, golgeidwad yn trial wneud ffŵl o fe fyna, wrth symud un ffordd o'r llall. Ond yn just crymanu'r bêl i'r cornel. Mae'r cyfrifoldeb ar sgwydda y capten Corey Shepherd. Mae'n rhaid sgorio hon os ydy Hwlffordd ac unrhyw obaith o gwbl o fynd ymhellach yn y gystadleuaeth. A Shepherd gath nhw i Ewrop blwyddyn diwetha. Corey Shepherd yn erbyn Luke Martin. Shepherd yn rhwydo gydag arddeliad. Os gofyn am gapten, na'ch capten chi yn wneud y swydd dros i dîm. Wel, da ni heibio'r 5 gic gyntaf. Luke Sylvester sy'n camu fyny nesaf. Am bwysa. Sylvester. Reit lawr y canol. Mantais i Rhydaman. Na pan mae'n fantes, pan ti wedi cymryd y gic gyntaf, mae'r pwysau mwy nawr ar y tîm sy'n mynd cymryd nhw'n ail, a mae'r pwysau yn amlwg nawr a chwaraewyr sydd ddim eisiau cymryd cicio'r smotyn. A dyma chi wr ddaeth ymlaen fel eilydd, Jacob Owen. Ac unwaith eto, fel i gapten o'i flaen o, mae'n rhaid sgorio hon. Jacob Owen, i gornel isa y rhwyd. A fe ddari Luke Morgan fynd y ffordd iawn, ond mi oedd y gic yn rhy nerthol. Llawn hyder unwaith eto. Syth, power, corner gwylod. Callum Thomas
Dyma'r gŵr sgoriodd y gol fuddigol yn y rownd ddiwethaf yn erbyn Aberystwyth. Callum Thomas! Boys bach, mae safon y cicio'r smotyn hyd yn hyn wedi bod yn eithriadol. Gweld bechgyn rygbi yn wylio'r cicio smotyn o'r cae arall i fod yn deg. Rick Watts, sgoriwr gol agoriadol y gêm. Ac unwaith eto, mae'n rhaid sgorio hon. Watts! Oh! Wel, oedd angen hyder i gymryd gic o'r smotyn fel na. Ie, war y teg. I chodi hi reit i'r nenfwd. A'r Golgeidwad yn mynd yr ochr iawn hefyd. A dyma y gŵr sgoriodd y gol i ddod ar Rhydaman yn gyfartal am y ddiffynwr canol Eiros Griffiths. A chwaraewr y gêm i fi hefyd, Eiros Griffiths. Mae di gwneud i waith hyd yn hyn ac mae o wedi llwyddo o 12 lladd yn cysanu'r bathodyn. A da ni dal i fynd. 7 gic lwyddiannus i Rhydaman. Adam Ohm, yr unig un i fethu. A dyma Kyle McCarthy. Mae'r rhaid i ynta sgorio hon hefyd. McCarthy. Dim problem o gwbl. Os rhywbeth i'ch edrych ar y ddoi Golgeidwad, maen nhw'n neidio'n gynnar iawn iawn. Y ddau yn nhw. Wel, mae'n ddrama ar y rec yn Rhydaman. Yr amddiffynwr Nick Arnold sydd i roi'r cynnig nesaf arni. Mae'n dawel yma. Nick Arnold. O, dim problem o gwbl. Yn ei gosod hi'n ddeslis efo'i droed dde. Iori Humphreys sy'n camlu mlaen i'r llwyfan nesaf. Dyma'r 9fed aelod o dîm Hwlffordd i gynnig o'r smotyn. Mae gweddill y tîm yn gwylio yn eigar ar y llinell hanner. Iori Humphreys yn erbyn Luke Morgan. Humphreys i wylod y rwyd. Gewn ni'n gwych safon, ond fel ni'n gweud yn gynharach, fi'n credu bod y ddau Golgeidwad yn hyrddio un lawer i gynnar yn hunan. Wel, Adam Horn a Ben Amwn ydy'r unig ddau sydd wedi methu, a mae'r ddau dîm wedi cael 9 cynnig o'r smotyn. Dyma'r ddau chwaraewr allanol ola, hyd nes y byddwn ni'n mynd at y Golgeidwad. Callum Jones ydy hwn. Jones! Pa mor agos oedd hwnna. Callum Jones yn dathlu. Mae gobeithio'n Rhydaman dal yn fyw. A mae'r pwysau bellach yn disgyn ar ysgwydda Lee Jenkins. Y gŵr ddechreuodd i yrfa fel apprentice gyda tîm Ipswich. Lee Jenkins i gadw gobeithio'n Hwlffordd yn fyw. O! Fe gafodd Luke Morgan i fysedd at y pêl. Ond roedd y gic yn rhy gry. Gath e ddwy law iddi fyd. A da ni lawr at y ddau Golgeidwad. Mi oedd Rhydaman yn meddwl bod ei golwr nhw wedi galw mewn i'r rownd nesaf.
Luke Morgan ydi hwn. Golwr Rhydaman. O, dros y trawst. O, drian ag o. Ond wrth gwrs, tydi'r cyfan ddim drosodd eto. Mi oedd Ifan Not yn arwr i'r Hwlffordd yn y rownd ddiwetha, yn arbed cic o'r smotyn yn erbyn Tre Thomas. Ydi o yn mynd i fod yn arwr yma heddiw yn erbyn Rhydaman. Petai Ifan Not yn llwyddo o'r smotyn, mi fydd Hwlffordd yn cyrraedd y bedwaredd rownd. Mae Not wedi llwyddo. Mae Hwlffordd wedi mynd â hi. Gorfoledd i'r ymwelwyr. Sion eithriadol i'r tîm cartre. Rhydaman 1, Hwlffordd 1 oedd y sgôr ar ôl 90 munud. Ond Hwlffordd sydd yn mynd â chi o 10 i 9 ar gicia o'r smotyn. Cadarnhad felly, mae Hwlffordd sy'n camu ymlaen i'r bedwaredd rownd. O Sion, dwi'n meddwl bod ni wedi teimlo bob emosiwn am rollercoaster o ddiweddglo yma ar y rec. Ie, mae'n greulon yn yw eto. Fynd ti'n cymryd mor bell yna, yn wedyn yn cicio smotyn. Wedys i bod y ddoi dîm ar record arbennig o dda o rhan cicio smotyn. Rhydaman hefyd. Ie, nes yn arbennig o dda i cael hunain nôl mewn i'r gêm yn yr ail hanner. Siŵr bydd Wyn Thomas yn siomedig, ond hefyd yn hynod browd o'i dîmau. Wel, mae yna gêm arall yn dilyn ni rwan wrth gwrs y fater bach o Twrci yn erbyn Cymru. Hynny sydd yn dilyn ni, ond o Rhydaman ac o'r rec pnawn 'ma. Diolch yn fawr iawn am fod yn gwmni ni. Come on Cymru!